Гьуьрметлу хуьруьнвияр, гьуьрметлу атанвай мугьманар, къе чи хуьре физва сход хуьруьн агьалийрин. И сходдал чна ша лагьанва Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович, глава муниципального района Сулейман-Стальский район, Оруджев Влад Сабидинович, сад лагьай заместитель главы райадминистрации ва маса чи райондин векилар. Сифте гаф яз заз инал рахун патахъай чи хуьре исятда квез хьанвай вакъиайрикай хабар ава, заз чидай гьалда, гьам районда, гьам чи республикада. Чна гаф гузва Альдеров Муслим Сраждинович, глава сельского поселения село Ортастал. Малум тирвал, чаз виридаз чизва, 8 лагьай июндиз хьайи вакъиаяр ава хуьре. Хъсан кӀвалах хьанвач. И кӀвалахар къведалди, конечно, вилик пад кьунайтӀа хъсан тир. Хабарар исятда гьар жуьре ава. Ну, гзаф хабарар гьакӀ абур хьайитӀани, основа сад я. ЧӀуру кӀвалах хьанва, хъиткьинардай гьазурнавай шейэр авай чкаяр кьве кӀвал жагъана вахтунда силовой структурайри обезвредитьна, инсанар, са кьадар инсанар хатавилик квай, хатавиликай хкудна. Чизвач лагьайтӀани, что ихьтин южный, гила малум хьайила, южный бандгруппадихъ галаз связар ава. Хуьруьн къене абуру куьмекар гузвайбур хьанва, абур хуьруьн къене яшамиш хьанва. Гьа, гьабуруз гьа и кӀвалах тухудай мумкинвилерни куьмекар хьуниз килигна хуьре хьанва. Кьилди исятда са шумуд кас дустанва вахтуналди. ЛагьайтӀа, чизвай тир са кьадар инсанар алатна, маса хуьре фена, мискӀинда амизвайди, и мискӀиндай акъудна, жемятдиз чизвай, органриз чизвай, амма са тӀимил чна вилик пад кьуниз, ну, геж хьана. Чизвач лагьайтӀа таб я. Родителриз чна исятда лугьузвай вопрос, хабар авач лугьун таб я, маса хуьруьз физвай чизвай тир, аялди вуч квел машгъул ятӀа, прекрасно чизвай тир. Гила зи аял квай, квачир, гьахьтин вопросрал къвезвай вахт вопросарни возникать жезва. Конечно, гьарда жуван аялди иесивал авуна кӀан. Чна сходрал гьамиша лугьузвай тир, и гьар сходда почти чна и саламатвал хвена кӀанзавайди, гьарда вичин аялди иесивал авуна кӀанзавайди, чна и вопросар охват ийизвай тир. Лугьун авурди за са сходдал, килиг, вирида гъил-гъиле кьуна хвена кӀанда хуьруьн саламатвал. Лугьумир хьи, за зи аялдикай пачагьида, министрида, амади гьикӀ ятӀани гьакӀ хьуй лагьана жезвай туш, вирида гъил-гъиле кьуна, къуни-къуншивал, хуьруьнвал, вирида къуьн кутуна, исятда алай девир четин я, вирида чна аялрин иесивал авуна кӀанда. Аялрин иесивал ийизвач чна. Авай гаф лагьана кӀанда, аялрин вопросдай аватайла. Вучиз ийизвач лагьайла, аялриз исятда регьятвилер гзаф къалурзава. Агъаналай ЕГЭ физвай арада аквазва родителри чинавай, амма ранг акурла, аялар сифте кьилелай гатӀунна, я зегьметдихъ вердишарзавач, я, амма я кӀелиз цазвач. Наоборот, гьабуруз регьятвилер къалуриз, регьятвилер къалуриз уьмуьрда тухузва, ахпа кӀелдай чкаяр кӀан жезва, ахпа тахтуна ацукьна адаз мехъерарни ийизва, а тахтунай вич ала ада хизан хьайивайди, адакай жезвайди жизни чӀехи пай неудачникар хьана, и неудачник хьайила внутренне адаз гьахьтин, вичин къене пата ам хьана, ам подверженный жезвайди я ихьтин чӀуру кӀвалахриз, и религиядин рекьяй, маса преступлениейрин рекьяй физвайди я, маса чӀуру рекьериз. Вучиз лагьайтӀа, амма уьмуьрда чна гьакӀ тухузва, аял чӀулай гатӀунна. Зегьметдихъ вердишарна кӀанзава. КӀамаз вердишарна кӀанзава. Исятда этажралди недайдини хьана, дивалдал къаткан вири жагъизва. КӀамаз вири амма вердишарна кӀанзава. Гьахьтин инсан, специалист пака чи обществодиз хтайла, чаз зегьмет жезвайди я, гьа специалистар кӀелиз турла, жагъизвай туш кӀвалахдай инсанар. Исятда бухгалтер чна хуьряй кьвед лагьай сеферда гъизвай. Ихтилатар жезвайди я, куьтягь тирди ихтилатар я, гьамиша хуьре мачина. Ва хуьре авай туш къе. 1С, восьмой версия чидай хъсан специалист инал кӀвалахдай хуьруьн къене авай туш. А кӀелзавайбур институтра вири высший академияр, анра авайбур вири, хабар кьурди, вири высший образованиера чизвайбур. Талукь вичи гьикӀ лугьудай тир, Шавлардиз килигай пинелай фена средний образование къачуна. Средний образованиедал кӀвалахайтӀани зарплатаяр высший образованиедал артух авай. Чна аялар чӀурзава, за ихтилат лугьузвайди. Вилик пад кьуна кӀанда, гьар аялди вичи аялди иесивал авуна кӀанда. Гила ихтилатар разный жезва, икӀ-ана, акӀ-ана. Гьарда вичи аялди вучиз чир хьана кӀанзава. Вирида чир хьана кӀанда. Къерех хьана акъвазва, кисна акъвазва. И кӀвалах исятда са тӀимил къар жезвайди ихтилатар ахпа кваз кьазвай туш. Лап, лап опасный, лап ихьтин чӀехи кӀвалах я. Международный экстремизмдихъ, бандитизмдихъ связанный хилер хьанва хуьре, абур фенва инра, проходить хьанва, куьмекар хьанва. Это надо факт признать. Им хьанвай чи хуьре, центр хьиз. Подробно за чизва, рахада и силовой структурайра ихтилат хъийида, зун адал акъваздач, гьана гьикӀ, кӀвалах гьикӀ хьанватӀа. И хуьр неблагополучный яз фенвайди, вучиз внимание чна гзаф гъана кӀанзава аялриз. 15 йис я и хуьр неблагополучный яз фенвайди. Вучиз лагьайтӀа, ина хьанвайди я вседозволенность, нигай вуч жедатӀа гьам авунвайди я. За это никакой ответственности не было. За анал совещаниеда за са мысль лугьуз кӀанзавай тир, абур хтайла, милицейский совещаниеда, ну, ана арада вопросар хьана, завай ихтилат авайди хьтин туш. Здесь было вседозволенность чувствовать, безнаказанность чувствовать, и кӀвалахар гьамиша кьиле физ хьана. Ина авай имуществояр, вири квез чиз, это стоили сотни миллионов. Ибур барбатӀ авурла са делани хьайи туш. Я къарагъарна садани вилик кутунва, 95-й годалай кӀвалах фейи ада. Къарагъ гьинава, жагъура абур жаваб гуз тура. Са анани, я патани, я гьахьтин авайди я, государственный структурани са ихьтин кам къачур туш. Авай тир гьахьтин хуьряй кӀвалахзавайбур авай, влиятельный инсанар авай. Садни гуьгъуьниз атай туш. Всё прощалось. Гьа арада гьа и исятда авай жегьилар подвержены. Акунвайди гьабуруз, что это позволено, что за это нет наказания. Фенвайди. Гьакимият более, ама подходить хьана кӀанзава чун чи аялрин воспитаниеда, серьёзно подходить хьана кӀанда вопросра. ЧӀуру гьалда, къенлай кьулухъ хорошо, что исятда органри атана, силовой структура, ибур обезвредили. Хорошо, гьабурни хьанач, гьабурни кӀвалах тухудачир, гьабур исятда тухузвай профилактика. Чнани гьа профилактикада, гьа профилактикада участие принимать кӀанзавайди администрацияди, инсанри хуьруьн, чи полномочияризни входить жезвайди участие в профилактике проявления экстремизма и бандитизма и ликвидации её последствий и минимизации её последствий. Чи обязанностриз гьам входить жезва. Хотя тахсирар чи гзаф аквазватӀани, ну, чи полномочияр ибур я. Хабар виридаз авай тир, что ихьтин группа авайди, группади патал хуьре фена посещатьзавайди, и хуьруьн абур дуьз туш лугьуз, ибур тун тавуна акъуднавайди ина. Хабар вири структурайриз виридаз авай тир. Ну, может быть, абуру кӀвалах тухузва, тухузвачир, за гила абур тахсир, ибур тахсир лугьуз жедач. Ну, хъсан хьана вахтунда и кӀвалахар арадал акъатна, и кӀвалахрин вилик пад са жуьре аз алахъна, гьеле кӀвалахар куьтягь хьанвач. ТӀалабда за жемятдивай и айиб гьамиша чна зегьмет чӀугвазва, кьве йисни зур за кӀвалахиз. Участие принимать ая. Хъсан кӀвалахра, са хийир кӀвалахра гьамиша лугьузвайди за. Хийир кӀвалах вилик тухвана кӀанда, чӀехивал къалурна кӀанда, агъсакъалвал къалурна кӀанда, агъсакъалвални жуван уьмуьр эцигна кӀанда по кирпичикам, гьакӀа за садра чун агъсакъаларни чун кьил кваз хьиз лагьай тир ихтилат. Чун къвалалай жегьилар фидайла зурзадайвал. Са чӀуру кӀвалах авуна атана, экъечӀна айиб ийизвач. Абурун жезва хьи кьилелай гъил атай любой, амма дустагъдай хтайдазни преступникдиз почёт хьанвайди я, амма адаз айиб ийизвач. Айиб авуна кӀанзавайди кӀвалахриз. Эверна ицядай, пеле цяна лагьана кӀанзавайди. Лугьузвач, кьилди гьар вичи жагъуна гьатнавайди я, чун квай туш, чаз чида, чаз акур туш. Ахпа чал генани четин жеда, генани чун ада гьатда. Вахтунда ма чна ибур кӀвалахрин вилик пад кьун. ЧӀехи инсанри куьмек кӀан жезва. Общественный кӀвалахрани Заз аквазвайди гзаф пай случайра ихтилатар, хъсан ихтилатар жезва, ихтилатар ийизва. Гьа сурариз гила субботник инал, заз лугьузвай тир субботник, сурариз внимание гузвач лугьуз. Ну, председатель совета старейшин Межидова заз замечание авур тир. Ну, хотя чна внимание гана тазвай туш са участок. Гьар къуз ама тарар акӀурна, гьар пакамаз ам хуьруьн кӀвалах галай чкадиз, зун пакамаз кӀвалахал къведалди фена килигиз къени, ругуд лагьай, вад лагьай гатӀунна за зенг ийизвайди Наримана, за яд гана, флан чкадиз муькуьд куьмек заз авай туш рекье. Сад-кьве кас жезвайди. Гьабур вуч патал ийизвай чна? Инсанар патал, культура хьун патал, инсанрин подход дегиш хьун патал, чна зегьмет чӀугуна вири гьабур ялзавай тир. Ну, ихьтин кӀвалахрик, конечно, рикӀ хазва. Экечна кӀанда. А субботник объявитьайла сурари, атайди ругуд кас я. Вирида абур алакьна, и хуьр чара вири сад-сад мукьва-кьилияр я. Вири абур я. Векьилар хтанва, хтанва, гьабурун къавумвилер хьана, вири хуьр акахьна. Агъа мягьледа атайди Векьиларский куьчеда кьуд кас. Участие вообще приниматьзавай туш. Хотя за совещанийра, инра, ана за лугьузвай чи хуьруьн жемятди ийизвайди я, чи хуьруьн жемят сад хьиз галайди, ава процент тӀимил. 15, 20% жедач гьа и жемятди гьа кӀвалах чаз куьмек гана ийизва. Гужалди, зегьметдал чна ийизва. Чи зегьметар вири ихьтин ситуацияр хьайила, ихьтин стабильность тахьайла хуьруьн къене, сводится к нулю. Ибур садазни аквадай туш. Вири за антитеррористический выездной комиссиядин заседание хьайила инал лагьана, лагьайди за. Гьа къал твазва, гьа къалахъай сарари кьисна килигзава, вуч акъатдатӀа килигзава, авайди гьахьтинбур чӀехи итимарни ракьар кхьена акъвазнавайди, акъваз кӀанди, кӀвач галаз кӀедед килигин. Гьахьтинбур сифте шалларди кикерни къакъажна катдайди я. Гьа къал твазва, цӀай кутазва гьахьтинбур. Жуван ватан лагьана, ватанда авай инсанар лагьана, эгечӀна къуьн-къуьне кьуна хьана кӀанда. Къунши къуншидихъ галаз хъелда, са мелочь вопросда зи кьил гьана тада гьабуру сад сана ахпа историдиз хутахда. Амма атӀана лагьай кӀвалах тир, жагъун и кӀвалах тир, муькуь тир. Иногда я делаю так, что къуншиди, кьве къуншидин арада къал тахьуйла, за материальный расходар, за къачуна куь арада авай сетка яни муькуьди, только куь къал жемир. Меслятдал гъизвай туш, а чӀехи поколение са. Нехидани, муькуьдани, маларини, цӀерин вопросрани, за вучиз ихтилатар лугьузва, садвал, меслятвал, ихьтин хуьруьн иесивал ийизвач лугьузвай гафар я за ийизвайди, в конечном итоге, гьа вывод. Маларни хирдиз яда, цӀийи патахъай квез чиз исятда чешнейрин проблема авайди. 200 тысячди за квез лагьана ущерб гузва, экономить ийиз цӀийи. Агъа кьилихъ галайдакай хабар кьазвач. Масакай хабар кьазвач. Зун тух жеда, мад гьикӀ ватӀа. Гьа подходди гъизвайди ихьтин порожденияр арадиз чи. Гуьгъуьнай акъатзавайди ахпа. Хабар кьуна кӀанда къуншидикайни, жуван хуьруьнвидикайни, гьадан рикӀикайни хабар кьуна кӀанда. Гьамиша за вопросар гьа жуьре эцигай тир. Малди къелем тӀуьрла, ви рикӀиз гьикӀ жезватӀа, адан рикӀизни гьакӀ жезва, ви мал яна кьейила гьикӀ жезватӀа. Хабар кьуна кӀанда хьи. Сад садакай хабар кьазвай туш. Гьар вуч вичиз. Глава квез килигзава. Главадиз и выходной амач, ам амач. Главадиз ихьтин кӀвалахарни акъатайла, ибур ихьтин хъсан абур амач. Ибур нервияр фенвайди. Нервияр ийинвайла гьа участковыйди, гьа органри чи. Ам чандикай акъатзавач. Неделядин къене чаз ихьтин хьанвай кьван, и, ам, потрясение. Ам фагьумдай инсандиз, ам чандай акъатзава, фагьум тийидайбуруз ваъ за чиз. ГьакӀ им я тӀалабда виридавай. Иесивал авун, ихьтин кӀвалахар осуждать авун, вилик пад кьун, гьар вичин аялди вирида иесивал авун. Гьарда жуван аялди вучиз ачух хьана кӀанзава. Гьам за чиз гьар диде-бубадин буржи. Гьуьрметлу юлдашар, заз нубатдин гаф гуз кӀанзава председателю Совета старейшин села Межидову Абдулмежидову Рамазановичу. Действительно, эгер куьн са межлисдал ацукьна сана хьайитӀа, сад атана са бегьемсуз ихтилатзавайди, са вуч кьиле дуьз тухвайтӀа, за квевай къарагъна хъфида. Или са кимел хьайитӀани. Ну, хуьре гьахьтинбур са шумуд хьайила гьиз фида хуьре. Исятда чна тербиядин патахъай лугьузва. Тербия инал са школадал вегьена жезвай туш, я чун куьчейра къекъвена икӀ ийимир, балаяр, лугьуз жезвай туш. Вирида кӀвале диде-бубаяр ава, вах-стха ава, эмлеяр ава. Гьабуру кьиле тухвана кӀанда и кӀвалахар, лагьана кӀанда. Виликдай авай тир уважение, миресди, муькуьдал са гаф лагьайла, жуваз фир-тефир чка жедай тир. Исятда гьабур акьалтна хьайитӀа, бес къвезвай чи несилдиз, чи хтулри гьикӀ яшамиш хьуй хуьре. Гьабурукай куьн садакай езне хьун мумкин я, садакай свас хьун мумкин я. Исятда чна гьи формада гьабур воспитать авуна хьайитӀа, гьам къвена хквен хъийизвайди мад чи веледрал. Вирида къуни-къуншидин лагьайвал, квен патахъай хьайитӀани, цин патахъай хьайитӀани конфликтовать ийиз. Гьам аялдизни аквазва. ЧӀехидаз, гъвечӀидаз уважение авуна кӀанда, чӀехи инсанди лагьай гаф кьун патахъай сифтедай жува уважение кӀан жува къуни-къуншидиз. Жуван мукьва-кьилидаз, миресдиз, хуьруьнвидиз. Хуьре исятда чун и несилди къенлай кьулухъ ина гьихьтин инсанар яшамиш жедатӀа, чна исятда гьабур арадал гъизвайди я, къелем акӀурдай хьиз. Пака абур къвена хквезвайди вири чи аялрал, мад сефер повторно жеда. ГьакӀ ман за тӀалабда, са школадал вегьена, са атӀа клуб авач лагьана, атӀа чи хуьре ихьтин амайди абур межлисрал, атӀанрал идай ихтилатар туш, гьада кӀвалин къене къуни-къуншидал акурла чӀуру кӀвалахизвай кас дуьз гъавурда туна, чан рикӀ авуна, чна воспитать авуна кӀанда чи хуьр. Гьадаз чна район гьакӀ я, амай михьиз республика, Россияни гьакӀ я. Чна чалай гатӀунзавач, чна лугьузва школадай хтана икӀ хьана, школада вуч ятӀа лагьана, муаллим чна. Исятда чи хуьре муаллимрикай мад са кьуд кас я, итимрикай. Гьабур даже бес фена хьайитӀа хкведай, ну, муаллимди арада итимарни хьана кӀанда, гьабур влияние чӀехи гадайриз, например, аялриз жувал акьалтзавай. Ну, са муаллимрални, са атӀанвай совет старейшиндални, санал атӀана вегьена са советдал жедай туш, а совет гьар куьчедиз физ ви аялдиз лугьудай туш, чаз акуна кӀанзавайди. Например, зи куьчеда авайбур заз акуна кӀанда. Депутатар ава лугьуз, депутатар, я не знаю, вообще са куьнкай заз вуж аватӀани заз чидач хуьре депутат. Гьабурни даже подключать авуна кӀанда. Эгер вахканвай кас яз хьана хьайитӀа, са жуьреда ихтилатар. ГьакӀ ман за яргъалди вегьедач, вахтни тӀимил я. Зи тӀалабун я, масадал вегьейтӀани гьар жувалай гатӀунна жуван куьчедилай, жуван кӀвалелай, жуван мукьва-кьилидалай, фейила жуван мукьва-кьилида кӀвале са аял маса рекье аваз хьана хьайитӀа, гьам дуьз рекьел гъана, чна чи обществода дуьз кьиле тухвана кӀанда вирида. Квелай асли я вири, садални вегьемир, хуьруьнбур чалай асли я. Инал ацукьнавай яш хьанвай, инал ацукьнавай грамотный инсанар аслу я гьар хуьре вуч кӀвалах хьайитӀани. Зи гафар гьабур я, сагърай, яргъал. Исятда гаф гуда чна Анвар муаллимдиз, директор школы. Гьуьрметлу хуьруьнвияр, инал заз лагьай гафариз виридаз къуват гуз кӀанзава. Адалай гъейри инал са хъсан ихтилат хьана, ада, Муслим Сраждиновича лагьай, аялрин тербия и кӀвалахдин жигьетдай гуни. Исятда авай тӀалабунралди аялри школада са гьихьтин ятӀани зегьмет чӀугун патахъай хабар кьуна кӀанзава родителдивай, родителди нигагь авуна ихтияр гана хьайитӀа, ахпа аялдиз ава ихтияр кӀвалахдай са гьахьтин общественный кӀвалах патахъай. Виликдай за рикӀел хкиз кӀанзава, чна куьгьне школада са пристройка ийидай вахтунда кӀватӀ хьана хьизди кӀуьд-цӀуд лагьай классдин гадаяр, рушар фена хьизди, къванерни кваз вацӀай гъайи тир, яна хьизди, хъана совхоздин транспорт, чи аялар фена хьизди, рикӀел алама, атӀана хандакӀар, гьабур ацӀурна, гьабур ихьтин цементдалди заливать авай вахтунда ихьтин куьмекар гайи тир. А вахтунда са гафни лугьузвачир. Гила исятда авай девирда са кьван четин хьанва школадани гьа кӀвалах ийиз. Ну, ятӀани чун акъвазнавай туш, гьа гафарал, чӀаларал лагьана хьизди, гьахьтин тербиядин месэла чи ада школада кьиле физва. Заз лугьуз кӀанзава, иллаки и кӀвалах патахъай и терроризмдин, экстремизмдин, гьабуруз акси яз тухузвай политика чи школада за са кьван разивал адаз гузва. Вучиз лагьайтӀа гьар классный часда вацра садра хьайитӀани чна гьа кӀвалах гьикӀ ятӀани аялрал чна кӀвалахар агакьарзавайди я, авай фактар, авай ихьтин жезвай кӀвалахар дуьньяда, политический уьмуьрда чи халкьдин. И гьакӀни чи диндин патахъай. Эхь, дин чна хвена кӀанда. Чи дин чна хвена кӀанда, масадан хуьдай туш. Ну, ятӀани чна гьуьрметна кӀанда амай динризни. Вучиз лагьайтӀа, гьа динар, за чидай гьалда, санлай атанвайди. Примерно, за лугьуз кӀанзава чешне яз, чувудри лугьуда шалом алейхем лагьана. А чна салам алейкум лугьузва. Им са гафар, им лагьай гаф я, чи диб сад я, чи лугьузвайвал, ла илагьа иллаллагь лугьуда, и тахьана хьайитӀа Бог един лугьуда, муькуь гьабурун вири динра гьам, чи динра арада гьамиша хьана кӀанда алакъаяр, хъсанвал, чи маса, чи кьуд лагьай классдани чна чирзавай тарихдин са тарс ава чаз, гьафтедихъ гура, гьафтедихъ гузвай, гьа тарсунани гьа тема вегьена хьиз рахазвайди. Заз ихьтин, амма пожелание ава, чи арада, чи гьар са миллетдин, гьар са чи иллаки чи лезги халкьдин арада хьун рафтарвал, хьун алакъаяр, хъсан месэлаяр чна вилик кутун, и чӀуру кӀвалахар чи арада авай аваз хьана хьайитӀа, лагьана, жез хьана хьайитӀа акъудда, лагь тахьана хьайитӀа вичин тир касдал агакьарна хьиз гьам мукьвал девирда акъуддайвал. Эхиримжи вахтара хьанвай чи хуьре хьанвай абур гзаф ахьтин чӀуру патахъай чи хуьруьн тӀвар акъатнава, гьам чи районда, республикада ва тахьана хьайитӀа маса чкайрани интернетдиз акъатайла квез чир хьана кӀан жеда, гьам вири махлукьатдиз ашкара хьанвайди. ГьакӀ хьайи вахтунда и кӀвалахдиз фикир гана хьиз гьар са касди вуч алай чкадал са ихьтин зегьмет чӀугуна хьайитӀа, заз чидайвалда чи кӀвалах виликни фида, хъсан жеда. Куь чанар сагъ хьуй, квехъ къалабулух хьуй. Ихьтин месэла ава, сад-кьве гаф чи депутатрикайни инал гафар лугьуз, амни башламишна кӀан чна Халилбег муаллимдилай, гьазур хьурай чи Магомедов Мингажидинович, депутат сельского собрания. Халилбег Жаруллаевич, ваз гаф. Салам алейкум. Гьуьрметлу хуьруьнвияр, гьуьрметлу мугьманар. Инал вири лагьай гафариз за къуват гузва. Ва зи патахъайни заз лугьуз кӀанзава. Чна эхиримжи вахтунда чи хуьре физвай кӀвалахар виридаз чаз аквазва, ашкара тир. Вирида тарифарни ийизва. Гъиле кьуна кӀвалах чи жегьил, чи школадин выпускник, чи Муслим Сиражудиновича гъиле кьуна куьчеяр, муькуь парк, булахар, вири кӀвалахар гъиле кьуна виликди физва. Гила сад лагьана икӀ гьикӀ лугьудай тир лезгийри, батин ягъайди хьиз, гьа ихьтин тӀвар акъатна чи хуьряй райондизни, республикадизни ашкара хьана. Ну, за гила инал школадиз жезвай кӀвалахар, инал Анвар муаллим лагьана, хуьре жезвай кӀвалахрикай Муслимни хьана. Заз лугьуз кӀанзава, вуч я причина и шейэрин, зи фикирдалди. Зи фикирдалди и кӀвалахар жезвайди я бейкарвилелай. Чи хуьре праздношатающияр гзаф ава. КӀвалах авач. РикӀел аламатӀа, совхоз амаз чаз вучар авай? Кьуд ферма авай, чӀехи фермаяр, багълар, ципицӀин, ичин багълар, анал алай сортучастокар, анал птицеферма, ахпа винзавод. Авачир са шейни авачир чаз. Гила ибур амач, апахьна. Апахьайдалай кьулухъ я гьа и багъларни чи чкадал хтанач, я фермаярни чкадал хквезвач. КӀвалах ийидайбур туш лагьайтӀа, чи хуьруьн халкь ягъалмиш я, чи халкь кӀвалах ийидай халкь. Вучиз лагьайтӀа чна къалурна совхозар тирвайди я, Калининский совхоз виридалайни вилик жергеда авай тир. Инал рикӀел аламатӀа, тралерар гъана тӀура, очередар акъвазнавай тир ичер тухуда лугьуз. АтӀана мех секцияр жагъин тийиз, вагонар ягъиз тухудайла гьакӀ авай тир. Гила сад лагьана кӀвалах тийидайбур хьанач кьван. Чаз ван къвезва телевидениеда, чаз ван къвезва виринай программаяр ава, сельское хозяйство развиваться ийизвай, животноводство развиваться ийизвай. Ну, заз аквазвайвал, и программаяр чал агакьзавач. Чаз ван къвезва северда вуч ятӀани авуна, и пара 500 грантар ганва, ана, вири ганва чи стха халкьариз. Кьиблепатан Дагъустандин районриз ганва пуд грант. 240, гьакӀан гъвечӀибурни туш, 250 агъзур манат гьардаз. Вири маса районриз. Кьиблепатан Дагъустанда гана кьвед Хив райондиз, сад Дербент райондиз. Амай районриз садазни ганач. Чибур вуч лагьайтӀа, инал алай биржадай гузвай 58 манат агъзурар гьиниз фена лугьуз, халкьди гуьгъуьна къекъвез, эвери следствиейриз, атӀаниз гьиниз гана пул лугьуз, гьадакай са пайни халкьдал гъана хтунай туш. ГьикӀ кутада кьван багъ, багъ, вав чил гвама, завни гва аренда. За агъа кӀелнавай чка ахъайна хьиз, гила цана хьиз, гьанал огородар кутуна, гила цӀи са къайдада тарар, кьуьзуь хьанвай тарар тир, корчеватьни гила кутаз кӀанзава багъ. Фена лагьайла, Нариман Шамсудинович, сельхоз управлениедиз физва. Вуч куьмек гуз жеда? Вуна кутур багъ. Ахпа документар гьазура, 10 000 гектардиз. 10 000-дал авай гьам огородить ийизвайди туш. За чиз гьукуматди иштирак тӀимил ийизва чи и сельское хозяйство вилик тухунин рекье. И жегьилар чи, и кимелайбур вири кӀвалахдик квай тир. КӀвалахдиз хотя бы къаравул тир, къаравул яз ичер хвена хьиз, чпиз кьве кепек ийизвай тир, чпи хизан хуьзвай тир гьадал. Даже чи хуьруьн халкьдиз кӀвалах артух хьана, бес тежез, цӀинитӀар, цумурар, маса халкьар гъизвай тир иниз. Гьабур амач. За чиз, хуьруьн вилик кьилик квайбур, амма юлдаш, кавха кӀватӀ хьана хьиз, пул гвайбур, муькуьбур вуч ийидатӀа, или гьа гектарар гвайбур, 1 гектардал я развиватьни жезвач. Мад са къайдада са 5, 10, 20 гектар санал кӀватӀни хьизди, вирида кутуна пул, например, са чи инал алай Милгьаждин стха хьтин, са гъавурда авайдал гана гьа чка развивать ийида, гьарда вичин хквезвай прибыль хкведа, и гудай са вуч ятӀани авуна кӀанзава. ИкӀ хьана хьайитӀа, чи кӀвалах мадни чӀур жеда. Гаф гузва сельский собраниедин депутат Магомедов Минаждин Тажудиновичаз. Гьуьрметлу хуьруьнвияр, за гьинал фейитӀани Зукьлан СтӀал я лагьай вахтунда гордо жаваб гузвайди, селение Артастал лагьана. Гьалимет Мамедовича периодра кӀвалахна хьиз, тем более чир хьун хьиз чи Кьулан СтӀалри гьикӀ зегьмет чӀугвазвай халкь ятӀа, гьамишанда чи районда хъсан тӀвар-ван авай хуьр, миллионер совхоз, хозяйство авай тир. Ну, къенин юкъуз урусри меселда лугьудай хьиз, гром не грянет, мужик не перекрестится лугьуда. Чи хуьре хьанвай ихьтин кӀвалахар акур вахтунда къе са шумуд хуьрера райондин вилик квай атанвайди я, чи хуьрел акцент хьанва и чӀуру кӀвалахрик. Гьелбетда, са диде-бубадизни кӀанзавай туш вичин аял къенин юкъуз хутахна, са квайтӀани жавабдарвилин кӀвалахрал ам хьана, фикирди кьуна хьиз хизан, сада кӀвале кӀвалахда хьуй. Но кӀвалахар предостерегать авун патахъай, инал юлдаш Межидова лагьайвал, не только школадал вегьена, совет старейшин, чун вири хуьруьн диде-бубаяр, къуни-къуншияр машгъул хьана кӀанда, къуншидин аял жезва, жуван аял жезва, гьи рекье аватӀа. Чи гьукуматда капӀ дяйимир лугьудай са чкани авай туш, капӀ дяйидайбур закондин охраняться ийида, но чи дуьз капӀ дяйидал, чи ата-бубайрилай гатӀунна хьиз капӀ дяйизвай тир мад чи хуьре хьайиди, фекьияр. Абур гонениейрик хьайи туш садрани. Абур чпи капӀ дяйна авурди я, кьейи хайи чкадизни физ хквез хьайиди я. Но къенин юкъуз гьикӀ ятӀани чи хуьре садни са шумуд жегьилар, ну, гила за ваз лугьуз жедач, тахсиркар абур квани квачни, абур чпин правоохранительный орган разбираться жеда, но всё равно неприятный кӀвалах я. Кьулан СтӀалдал куьн ихьтин кӀвалахар хьана лагьай вахтунда, безразлично амукьун садни за чиз Кьулан СтӀалдай иллаки чи хуьруьнвияр садни дуьз туш. Гьинал акуртӀани, капӀ дяйизвай жегьил акурмазди, ам сразу чиз жедайди, ада чӀехи-гъвечӀи чир хьун, ада воспитанность, культура, грамотность гьамиша отличаться жезвайди. Испокон веков гьакӀ физвайди. Ну, тийижиз диникай хабар авачиз, дин са ни ятӀани кьиле твазвайбур, абур ягъалмиш заблуждениейра твазвайди, гьуьрметлу хуьруьнвияр, гьуьрметлу атанвай мугьманар. За квез лугьуз кӀанзава хьи, гьелбетда, и кӀвалахар арадал татун патахъай чна вирида иесивал авун лазим жеда. Жуван кӀвалелай гатӀунна хьизди, муаллимди школада, яшдиз килигайвал агъсакъалри чпин кӀвалах тавуна хьана хьайитӀа, и кӀвалахар вилик къвез хъфизвай тир. Но къенин юкъуз накопиться хьайи вахтунда, уже пик достигать хьайи вахтунда, ихьтин бахтсуз дуьшуьшар хуьрел атай вахтунда чун гила къе инал кӀватӀ хьана. КӀватӀ хьана кӀанзавайди я фад, гьам сессиядал, гьам хуьруьн сходдал. Сход чна авуна кӀанзавай тир, хуьруьнвийриз и кӀвалахар акваз чун гьи направлениеда физватӀа. Ахпа чна илифарна кӀанзавай тир райондин кьилик-вилик квайбурукай. Къе чаз кӀватӀ хьухь лагьай вахтунда ва гьакӀни, хуьруьнвияр, заз ихьтин яргъи ихтилатар лугьуз кӀанзавач, хьанвай дуьшуьшдикай жуваз хуьруьнвияр неудобно я. Лично за хуьруьнвияр акур чкадал лугьузвай кас я, вучиз лагьайтӀа гьам опять-таки ихьтин событияр хьайи вахтунда неприятно жезва. Сада ваз хабар кьун куь хуьре ихьтин кӀвалахар авай лагьай вахтунда жаваб вуч лугьуда тийижиз амукьзава. Квез вирида чан сагъвал хьуй, ихьтин кӀвалахар чи хуьре татугайвилерни хьуй сада хуьруьн, сада кӀвалени. Сагъ хьуй. Чухсагъул. Нубатдин гаф гуз кӀанзава заз председателю Общественной палаты района Мейланову Алимету Алиметовичу. чи Кьулан СтӀалин агьалияр, атанвай чи мугьманар. Дугъриданни, и хьанвай вакъиаяр эхиримжи вахтара чи райондин къене виридак чаз кутазвай хьтин къалабулух. Виридаз рикӀиз тӀар дай месэлаяр хьанва. Вучиз лагьайтӀа чи район, чи хуьрер садрани ихьтин леке гъайи, ихьтин дуьшуьшар чаз акур туш акьван чӀуралди. Чи инсанарни гъавурда авайбур язва, чи закондин муьтӀуьгъ инсанар язва, хъсан кӀвалахзавай, чпин арада шей арадал гъизвай, чпин хъсан хизанар арадал гъана тербиямишзавай, хъсан образование авазвай, учёныяр, маса хьтин деятелар акъатнавай районда, ихьтин эхиримжи чаз атанвай хьтин, хьанвай хьтин месэлаяр арадал тун, им кьилиз даже къведай месэла туш. Ну, гьелбет, им са внутрирайонный месэлани туш жеда, белки, внутринаселённый пунктрин туш. Ну, им общая обстановка гьакӀ ава. ЯтӀани хуьруьз хьана кӀанда, гьар са хуьруьз, гьар са ихьтин, чи даже хизандин къене хьана кӀанда ихьтин жув хуьдай хьтин мумкинвилер. Авазвай обстановкадикай, чӀуру авазвай гьаларикайни. Ну, и хуьр квез чизва, им Кьулан СтӀалар, им чи районда, чи Дагъустанда еке машгьур хуьр язва. Гьам совхоз, колхоздин, совхоз периодра. Иниз авазвай социальный месэлаяр, ина гьалзавай къайдаяр авай тир виликдай. Гьабуруз килигиз къвезвай тир маса хуьрерай инсанар. ГьикӀ ина эцигнаватӀа ихьтин еке объектар, халкьдиз герекзавай, рекьер гьикӀ чӀугурнаватӀа, вообще культурадин патахъай, ковровый квез чизва объединение, вири чи район кӀвалахдал обеспечивать тир. Вот. А куь машгьур совхоз, колхоз, примерно, ахьтин нетижаяр авай, абур чаз авай чи предприятие. Вот. ГьакӀ ина ихьтин традицияр авай хуьр язва. Ну, садрани и жуьреда тӀвар акъатайла чӀуру патахъди, гьелбет, конечно, виридаз рикӀиз тӀар жедай месэла. Ва инал дуьз лагьана рахай инсанрини. Гьелбет, им са кьван месэла туш, има яваш-явашди и адаз кьил ганвай хуьруьн къене. Маса хуьрерани бязи чкайра авазва месэла. Вахтунда гьада вилик кваз чна кьазвач. Вахтунда инал лугьузвай лугьузвач ада касди чӀуру кӀвалах ийизвайдаз. Къерех хьана акъвазнава, кван вуч акъатда. Вот, чна лугьузва местное самоуправление, органы местного самоуправления. Вообще чкадин самоуправление са глава лагьай гаф туш ама. Местное самоуправление вири хуьруьз тухвана кӀанзавайди, идара авуна кӀанзавайди хуьруьн месэлаяр вири. ЭкечӀна гьар жуьредин структураяр, депутатарни ава ина, маса общественный организацияр авазва, вот, маса хъсан авторитет инсанар, гафуни вичин ам ийизвай лагьайла, яб акалзавай ам абуру. Ибур вири чна кардик кутуна хьайитӀа, чаз ихьтин месэлаяр арадал атана кӀанзавай туш. Вот, за квез ма и цӀаяр ягъай вахтунда дуьз лугьузва. Къарагъдай са касни экъечӀнач хуьре, ма, са ихьтин мярекат тухванач. Им ни ийизвайди, вуч ийизвайди, ян акъвазарзавайди туш месэлаяр лагьана. Шумуд объект хьана ина. Ковровая фабрика, конторар, клубар. Жи ваш объект, ваш собственность. Инал лугьузва, дуьз лугьузва, атана чун атана кӀанзавай туш, куьне кӀватӀ хьана кӀанзавай, куьне чаз эверна кӀанзавайди. Ина месэла ава, яб акала инава вуч ийизвайди лагьана. ГьакӀ ина, гьелбетда, им чна как общественный палатадин руководитель яз, за лично осуждать ийизва и месэла. Вообще и районда, и хуьрени и хьанвазва. Хуьруьн юкьвал агъана хьи хъуькъвенардай шейэр хуьз, вот, им низ гьазурнавайди? Гьам и халкьдиз тушни ийизвай зарар, ам гузвайди? Хайи. Вот. ГьакӀ ина, ина чна маса жуьредин уже килигна кӀанда чна чи уьмуьрдиз, чна ийизвай абуруз действияр чи гьикӀ кьиле физватӀа. Им не только религиозный, это не религиозный деятели. Са религиядихъ связанный месэла туш им. Религияда авай, халис религияда авай касди ихьтин рекьиз фидай туш. Санал кхьенвай туш а месэла. ГьакӀ ина, за лугьузва, мискӀинарни чна эцигнава, куьмек гана вири халкьди авунвайди. Какие-то бязи кьилди инсанри гъиле гьатна гьа чкаяр. Гьана серьёзный инсанар хьтин абур физмач. Вот. Тазвач лугьузва чеб. ГьикӀ тазвач, ана кьве жегьилди, амма абур акъудзавалда. ГьакӀ ина и жемятдин сес, как таковой, чӀехи паюнин сес, чаз гзаф вахтара аквазвач. Вот. И гьабур чпин лугьузвач векъидаказ гьа принципиальный вопросар эцигзавач. ГьакӀ ина за фикирзава, гележегда чна и месэлайриз килигна кӀанда уже маса жуьреда. Дуьз патахъ фидайвал чи уьмуьр. Чи производство яз килиг, куьчелер гьикӀ аватӀа, чи кӀвалахдай артух ксар амач. Сад-вад кас я, инал мелхождин хьтинбур нередко ава. Ва зун фена майишатдиз килигай вахтунда дугъриданни, вот, адаз мажални авай туш, не ихьтин месэлаяр. И депутатский деятельность яз килиг, вичин производство кӀвалахиз килиг. Гьакӏ мад ава, э? Вот. Гьакӏ са гзаф хьана хьайитӀа, куь экономикани хъсан жеда, социальный месэлаяр гьалда. Инал дуьз ам предложение ганва, хуьре чилер ганвай инсанар гьарни чкӀана. Бес гьабур объединять авур са организация авун кӀанда. Гьарни кьилди-кьилди чпин месэлаяр машгъул жеда тидав. Ина гзаф авайди кӀвалахар, чун вообще местное самоуправлениедал, как таковое, чкайрал, но хъсан машгъул жезвач. Ина чи районда квез чизва руководство вири полностью там инал. Просто нам всем как-то, мы сейчас ам я, лап кутур месэла хьана исятда. Республикадан тӀвар акъудна чи, вот, и Россиядани. Вучиз лагьай вахтунда са шумуд касди на ихьтин, кутуна ихьтин чӀуру месэлайрик чпин кьиле. ГьакӀ ина гележегда, видимо, амана кӀанда, чи месэлайриз квез фикир гана кӀанда, чи халкьдин активность хкажна кӀанда, чӀуру кӀвалах ийизвайдан вилик пад кьуна кӀанда, и вилик пад кьуна, эгер гьахьтин къарарра рахазвай кас поддержка авуна кӀанда паталайбур. Вот, гьа жуьреда хьана хьайитӀа, заз кӀанзава куь общественный, ну, поскольку представитель общественной организации язва, ина авай организацийрин роль куьне хкажна кӀанда. Чи общественный совет хьана кӀанда авазвайди ина, совет старейшин, хъсан абур авазва ина, инсанар абурун кьиле, заз чиз гьабур чпи абурун кӀвалахарни йигинарда, и авай гьал чна арадай акъудда, ихьтин месэлаяр дуьшуьшар чи и хуьрени, чи районда мад хъжедайвал чна гьада вилик пад кьуна, значит, акъвазарда месэлаяр вири. Сагърай куьн. Чухсагъул, Владимир Владимирович. Нубатдин гаф заз гуз кӀанзава старшему уполномоченному по МВД по Сулейман-Стальскому району майору полиции Караханову Максиму Расимовичу. В целях реализации плана ОМВД России по Сулейман-Стальскому району по противодействию экстремизму и терроризму сотрудниками отдела России по Сулейман-Стальскому району проводится целенаправленная работа в данном направлении. Ежедневно по линии противодействия экстремизму и терроризму проводятся оперативно-розыскные и профилактические мероприятия по выявлению возможных лиц, занимающихся пособничеством членов НВФ на территории Южного Дагестана из числа жителей нашего района. Так. Всего на сегодняшний день на учёте отдела России по Сулейман-Стальскому району состоят 214 человек по категории религиозные экстремисты, из которых 23 женщины. В текущем году поставлено четыре женщины, всего в текущем году поставлено на профилактический учёт в общем 67 человек. Так, на территории Сулейман-Стальского района за отчётный период 2015 года зарегистрировано три факта преступлений экстремистского характера. В настоящее время из лиц, вызвавшихся в Сирию для участия в боевых действиях, в международный розыск объявлено всего девять человек. Это Казимагомедов Камалдин Алирзаевич, уроженец селения Ашигастал Казмаляр, Казимагомедов Джамалдин Алирзаевич, тоже это два родных брата, Саидгасанов Руфат Саидгасанович, Ашигастал Казмаляр, Саидгасанов Исхат Саидгасанович, это тоже родные братья, Мамалиев Рашид Мамалиевич, уроженец Ашигастал Казмаляр, Шихнебиев Хидирнеби Исламудинович, уроженец Ашигастал Казмаляр, так, Алимирзоев Мансур Заманович, уроженец селения Касумкент, Исмаилов Имам Мадридович, Кехлеров Кехлер Гаджиметович. Также на территории обслуживаемого отдела МВД России по Сулейман-Стальскому району в режиме КТО были проведены обысковые мероприятия. В результате нами выявлено пособников, которые оказывали пособническую помощь членам ДДГ. Чи тӀалаб я, гьуьрметлу инал кӀватӀ хьанвай халкьар, чаз содействие гудайвал, и Нариман Шамсудинович, обысковый мероприятияр и адресный проверкаяр хьайила хьиз, ихьтин чи тӀалаб я хьи, советрин работникри чаз содействие гудайвал, в качестве понятых эверна хьиз. Гьа кӀвалахдиз действительно са кӀус кьван ихьтин слабо абур ава, но кавхадихъ рахайди образ кӀвалахай. Вот последнее время и хуьряй куьмек физва. До этого ахьтин куьмек авачир. Ша чна икӀ, чна цӀийи заместитель совета имамов чи райондин, Амаханов Гьасан-гьажи, сад лагьай зун куь танишарин. Ша чна исятда куьн авазни, чиз мубарак ин, вири чиз мубарак ин, ва са кьве гаф лагьайтӀа хъсан я. Шукур Аллагьдиз, ингье чаз ихьтин, Аллагь Таалади куьмек гузва, чи район чӀехибур, абур вири патарихъай, гьелбетда, чаз шадвал я. И са кӀвалах хьайила кӀватӀ хьана, гьа карда кьил гъил кьун, гьа им хъсан я, гьелбетда. Мад чнани и карда иштиракна кӀанда инал лагьайвал. Има чаз дин патахъай лугьузвайди я. Са чӀуру кӀвалах акуртӀани, лагьана кӀанда чна, им чӀуру кӀвалах я. Пака жаваб гана кӀанда Аллагьдин вилик. Чун вири мусурманар хьи, шукур Аллагьдиз. Мусурман туш лугьузвайбур авач. Мусурман тахьайтӀани, лагьайвал, маса динрани вирина лугьузвайди: ямир, гатамир, писвал ийимир, инсан хьиз твах, инсанар я. Ва шукур Аллагьдиз, ингье Рамазан варз я, виридаз мубарак ийизва. Къуй Аллагь Таалади чаз куьмек гурай. И вацра генани ихьтин хъсан кӀвалахариз Аллагьди регьят гузвай, регьятвал гузвай. Вучиз? Вучиз лагьайтӀа гьадисра абуру лагьанвай чи динди ман, шейтӀанар кутӀун гадарзава лугьуз гьуьлуьз. Гьа къайда гьатта лагьанва, им икӀ виридаз писвал акъвазарун патал ва хъсанвал башламишун патал лап хийирлу кӀвалах я. Зунни гьазур я куьмек гуз. Чухсагъул, инал гаф гайи, мад ихьтин месэлаяр, суалар аватӀа гайи жеда, яргъал вегьидач. Нариман Шамсудинович, и последний чи хуьре хьайи месэлаяр хьайивайди куь патай къвез кӀанзавай тир. И себебар вучар ятӀа, вучиз икӀ жезвайди ятӀа лугьуз. Хуьруьн руководстводини райондин руководство, гьабуру связь хьана кӀанзавай постоянно, гьабуру направление гана кӀанзавайди я гьар са месэла паталай. Я направление гун патахъай чкайрал атана представителар райондин, мукьвал-мукьвал килигна кӀанзавайди я, гьихьтин кӀвалах тухузва, ни тухузвайди я, вуч чӀуру кӀвалахар жезва, себебар вуч хьана, гьабур килигна арадай акъудда. За недавно куьтягьвални кьве ихтилат авур тир. И хуьр, за чизвай девирда, за кӀвалахзавай девирда чешнелу хуьр тир вири патарихъай. Производствода авай тир агалкьунар, къайдаяр, и секинвилин вири патарихъай лап примерный хуьр тир. За гила лугьуз са пример квез, за районда кӀвалахдайла, Улугъ ятахдал кьве марф кана. Гьа месэла чна фена чкадал, райком партиядин представительни галаз ахтармишна, чирна, председатель колхозди кӀвалахлай кьабулна, къаравулни судитна. Ибур за вучиз лугьузвайди я, себебар и жезвай месэлайрин вилик пад кьун тавурла жезвай. Ина гьихьтин помещенияр, миллионрин, цӀуд миллионрин къиметар авай тир инал алай клубдизни, конторадизни. ЦӀай яна кӀана, вирида чизвай жемир. Представителар райондин атунвална, гьа месэлаяр доводить авуна до конца, вуж я тахсиркар, ни янавайди лагьана, са жаваб гудач. Даже авазвайди статья халатность Уголовный кодексда, миллионар зиян ганвайди судить тавуна тадай туш. Къаравул алайди я, жавабдар кас я, зарплата къачузвайди я, гьадаз килигна, гьа руководителдивни ахпа жаваб гуз тазвайди я, вучиз гьахьтин халатность хьанатӀа. И кӀвалахар тавун себеб яз и хуьр ихьтин гьалда атанва. Муькуь месэла. Абур хьана приватизация, прихватизация хьана, чилер и хуьруьн. Агъа галавай чилер вири пуд касдин масадал. Под предлогом гьама якобы аренда къачуна лагьана. чпиз къачуна, пака гьа къачудалди ганвайди я. Гана маса райондин представителриз ва атӀана авай бизнесменриз, гьабуруз ацукьна. А ина советди, ана за чиз лугьузва, и кӀвалахар жедалди 172 человека, нуждающихся в приусадебных участках. Молодые семьи. Гьабуруз садазни тагана вири чилер, сельскохозяйственного назначения чилер, алама 50 гектар гана, райондин руководстводи, прокурор авайди я, вучиз гьабур гьакӀ ганатӀа, садавайни хабар такунач, ну, гана, пулдихъ гана, баса. Ибур жемятдиз вирида чизвайди. Эгер гьахьтин месэлаяр вилик пад кьунайтӀа, и халкь ихьтин адал къведач. Ибуруз килигнач. Гила зун, за межлисда кӀвалахнавайди 32 йисуз. Заз исятда зун хтана хуьруьз, 22 йис патал хьана хтана, заз ина атана участковый уполномоченный ава и хуьре, гьада и хуьруьн жемятдихъ галаз кӀватӀна, авай обстановка чирна, гьабурухъ галаз рахана. Ибур икӀ жезвайди я, давай чна ихьтин месэлаяр ийин лагьана, гьа месэла чидач. Зун гила недавно фена вуна гьи кӀвалахар хьайи месэла патахъай цӀийиз хьанва начальникдиз патаз. Са маса месэла аваз хьайитӀа, ну, и месэла гьана кватна, за адаз лагьана. Ам къе аваз хьанайтӀа лап хъсанди я. За адаз лагьана, юлдаш, чи хуьр ихьтинди я, ада гила месэла чизва адаз, я абур кьунвайди. За гьакӀ лагьайла адаз лагьана. А хуьре 3000-далай виниз инсан авазва. Зи девирда пуд участковый тир авайди. Гьа пуд участковый сад за КӀварчагъ дереда ацукьарда, за цӀийиз ванай хкведач лагьана. Сад совхоз Герейханован муькуь центрда авайди, гьанал зи вилик кваз кӀвалахиз туна. Квез за лугьун, гьа вахтунда районный центрдизни, переходящий Краснодарный обкома, Совет Министров, и райондизни къачунвай за. Кьве пайдах санал. Районный, примерный райондин вири патарихъай. Ну, гила ихьтин кӀвалах. Себебар жезвай месэлайрин вилик пад кьун тавурла жезвай. Вучиз исятда ина за адаз лагьана, 14 участковый райондин ана авазва. 14 единица. Ибур вучиз чкада авай туш, гьанал къвезвайди, район центрдал гьанал къвез хъфиз. Герек хьайила гьабур гьана жагъин ийизвай туш, гьинаватӀа чизвай туш. Ада вичи ийида лагьана, ада куз за кьунва лагьана, кьабул за, ну лагьана кӀанда гьадав ийиз туш. Мад маса месэлаяр. Преступление хьана, тахсиркар арадал акъудна, дело суддиз гана, суд килигдай вахтунда чна практиковать ийизвай тир. Зунни судьяни физ, гьа хуьруьз, заранее хабар ийиз, ихьтин дело авазва, килигиз къвезва лагьана. Суд ийидайлани, суд жедалди дело гурдал следовательни или начальник милиции фидай, или заместитель ада фена гьа хуьре, обсудитьна, жемятдиз лагьана, ихьтин месэлаяр мад хьун патахъай ине чара кьабулна кӀанда, квез вирида чир хьана кӀанда, куь вирида куьмек галаз кьуна кӀанда. И месэлаяр авач. Гьабуру обязанность я гьам, гьа кӀвалах гьатӀумур, халкьдихъ галаз. Районда надлежащий абуру кӀвалах тухвана кӀандайди я. Гьа вахтунда гьа чкадал гьа ине юлдаш Альдерован кӀвалах жеда, гьадазни чиз жеда, контроль алайди, истемишзавайди, гьада вичини вичин чкадал абурухъ галаз кӀвалах. Да, инал лагьана депутатар. Вужар я депутатар, например, гьабуру гьикӀ ятӀани вичин авай мягьледа вуч аватӀа чирна кӀанзава. Гьам вичин атана адахъ лагьана кӀанзавайди. И кӀвалахни авай хьтин туш, авай туш, вучиз лагьайтӀа авач ма абур кӀвалах аквазвай туш. И совместный кӀвалах тухвайла, секинни жеда, къайдани жеда, чуьнуьхун жедач, къакъудун жедач, ягъун жедач. Чухсагъул, Чухсагъул. Гьуьрметлу хуьруьнвияр, мад рахаз кӀанзавай кас авазва хьайитӀа, экъечӀна тӀалабда, инал атана рахун, низ предложение ава, гьар са хуьруьн кӀвалахдин хилерай, низ гьихьтин ихтилат ийиз кӀанзаватӀа, тӀалабда атана хьиз рахун. Гьавиляй рахазвай кас. Так, Замир. Ибрагимов Замир Абдуллаевич. Хуьруьнви я. Гьуьрметлу хуьруьнвияр, заз квез лугьуз кӀанзава кӀвалах. Сифтени-сифте хуьрер къайда хьун паталди инсанрин кьиле авай фикирар дегишарна кӀанзава. Исятда лагьайвалди, вуч авуртӀани, са затӀни абур заз гьар вичи гъиле кьадайвал ийизва. ГьакӀ жедайвал, хьана кӀанда профилактика хьана кӀвалахрин. Профилактика вуч лагьайвалди, инал исятда кӀватӀнавайди им сход туш, им са гъвечӀи собрание хьанвайди. Сход хуьруьн халкь кӀватӀна хьизди, жемят кӀватӀна, туна кӀанда гъавурда вири гьикӀ ятӀа, вуч ятӀа. Вуч хъсан я, вуч пис я. Рахазва терроризмдикай, экстремизмдикай. Ну, садани лугьузвач хьи, вуч я гьа терроризм, вуч я экстремизм, гьадакай вуч къатавал ава, гьукуматди вуч ийиз бархал женг чӀугвазвайди я, вуч жеда эгер гьа тун хьайитӀа. И гафар лугьузвач. Гъиз аманар гьалдарзава, лугьузва, ам ийизва. Ам жезва, зачистка жезва. Амма профилактика жезвач, зачистка жезвайди. Ва гьабурни инсанар я. Абур вацран хьиз дитафар рекье. Абур гьа рекьиз дефидайвал, садаз кӀвалахна лугьузвач. Инал кӀватӀнавайбур вири, вирида чизвайди я, ам вуч ятӀа, гьакӀ вуч ара чизвайди я. Гьа рекье авай гадаяр кӀватӀна хьиз вири. Лагьана кӀанда гьабуруз. Килиг, гадаяр, положение ихьтинди я. Квевай рехъ дуьз туш. И кӀвалахар ийимир. Эгер икӀ хьайитӀа, квез чир хьухь, куь эхир хъсан тежедайди. Гьа кӀвалах лагьана кӀанда гьабуруз. Гьабурни инсанар я, гьабурни хизанар авайди я, гьабурни диде-буба авайди я, гьабур хвен чӀехи авайди я, и рекье жедайвал ва нормальный инсанар хьиз мисал авайди я. ГьакӀ хьайила профилактика авун кӀанда кӀвалахди. А гьакӀ рахунар, совхоз ихьтин тир, там тир лагьана, абур уже гьакӀ алатна кӀвалахар вири. Вилик килигна кӀанзава ксула. Сагърай. Чухсагъул, Замир. Мад рахадай кас авани? Гаф гузва сад лагьай заместитель главы администрации чи хуьруьн агьали Оруджев Влад Сабировичаз. Гьуьрметлу президиум, гьуьрметлу хуьруьнвияр, мугьманар, сифте заз квез мубарак ийиз кӀанзава алукьнавай суварар. Сувар хъсан сувар я, чи вири халкь, мусурман халкь сувар я, куь агалкьунар хьуй, сагъламвал хьуй, сагъвал хьуй, кӀвалер бахт хьуй. Гьа пуд гафуна за чиз, гьам кьиле тухвана гьар хизанда, гьа къайдада авур вахтунда, гьа пуд кӀвалах я вахтунда, за чиз вири кӀвалахар хъсан жеда. Гьа юкъуз 8 июндиз, и непосредственно гьа вахтунда зун Нариман Шамсудинович чи маса работникарни галаз лагьана. Гьа кьве участокда. Чаз вилералди акуна гьа хьанатӀа. Сад лагьайди гьинава къуншияр. Кьвед лагьайди гьинава кӀвалин иеси. Пуд лагьайди чеб гьинава абур. Чеб гьа иесияр гьинава. Авач хьи чкадал. Еке айибвал атанва, еке регъуьждай кӀвалах хьанва, еке чӀуру къимет хьанва. Инал чун вучиз кӀватӀ хьанвайди? Сход села, инал чун кьве-пуд сефер Нариман Шамсудинович галаз, отчёт главы, сход села, комиссияр са шумуд тухвайди я, тухваначтӀа тупарар. Гзаф тухвайди. Ну, кӀвалахни гьа рекьерай авуни хьиз, и непосредственно район кьиле аваз, и глава села кьиле аваз тухузва. Гьелбетда, гьар чна кьуна хьайитӀа, гьа хуьруьнви, гьам и школа кӀелнавайди кьван. Чи муаллимри воспитание ганва, чна еке авунва, чи къвалал хьанвай инсанар. Гьа гьабуру гъана са гьинай ятӀани, са нихъ ятӀани, алакъа хьана, маса райондин эгьли, маса хуьруьн, масабурухъ галаз, башламишнава, кӀватӀиз гьана чпин шейэр кьинарда ихьтинбур. Къе чун вучиз кӀватӀ хьанвай? И вопрос осуждать авун патал, экстремизм, терроризм. Ам чаз вуч лагьай гаф ятӀа вирида чизва. ГьакӀ има 55 йис хьанвай кьиле адахъ профилактика тухунин са себебни амай туш. Профилактический кӀвалахар тухвана кӀанзава. Профилактический кӀвалах адахъ галаз жегьилрик крал тухвайтӀани, но яшар хьанвай инсанар ава гьабурун арада. Гьа исятда чкадал алачирбурни. Вуч кӀвалах авайди профилактика? Ада кьил уже фикир масанвайди. Чун элкъвена, са кьве-пуд йисан вилик хьи, гьикӀ, гьи трибунада гьинал экъечӀна за лагьайди. Муслим Сиражудинович жедай вахтунда, гьа, масабурни авай тир. Гьа вахтунда поддержка авур инсанар Муслим Сиражудинович къени инал ала. Поддержка тийизвай инсанар инал алач. Къвен ийизвач, школада муаллимар гьинава, отпускар атана, вучиз иштиракзавай туш, хуьруьн маса абур гьинава, кӀвалахзавай ана, гьа муькуь маса инсанарни, гьа диде-бубаяр хьуй, гьа аялрин, гьабур приглашать авунай, вучиз къвезвач? Ну, къерех жез. Вегьезва администрациядал, вегьезва райондал, вегьезва участковыйдал. Гила чна 20 участковый гъана акъвазарда хуьре, гьар бередал. Рагим Агаханов хтай вахтунда кьвед-пуд варз ина аваз. За квез авална, гзаф кӀвалах вилик фенвайди. Непосредственно за гьа кас яхъ Шумишвилиди ихтилат хьайиди. Непосредственно инал Меслим Сраждинович аваз, гьадаз куьмекар абур гунвайди. Ну, чун къерех хьанвач хьи, инал алайбур вири, инал алачирбурни. Инал текъвезвай инсанар заз чизвайбур. Гьа гьанал чна порядок тудавай вахтунда хуьре, инал выборар жедай вахтунда кьулухъай гъуниз хьайиди. ИкӀ жеда, тӀакӀ жеда лугьуз. Гьадаз 80% инал алай инсанрин, алачирбурни сес гана хьиз, гьадакай хьана глава. Хьайидалай кьулухъни башламишна гъуьзва, исятдани башламишзавайди гъуьзва. Садавай са шейни жедай туш. Меслим Сраждинович инал вичин периодда халкь хкянавай, куьне гьадаз ганвай къанун гьада кӀвалахдай. И порядок жедай. Порядок хьун патал, инал за гьуьрметзавай гзаф инсанар ава, Алим Ашурович, яшлу, заз тарсар ганвай, за гзаф уважатьзавай жегьилар инал, куь къвалал хьанва. Куьн хьана кӀанда Меслим Сраждинович къвалал, участковый къвалал, чи вирида къвалал. Чун саризни физвай туш. Чаз аквазва кьван чун йифиз ихьтин гьакӀ экъечӀна къекъвезвай вахтар ава, гьинал чи жегьилар. Анал пиво хъвана, анал са вуч тӀуна, анал ацукьна чай хъвана, хи-хи, ха-ха, са кас кӀвалахдай хабар авай туш, са шейни авай туш. Анал, допустим, ана хьана, допустим, чи хийир-шийирдал вуж къвезва мискӀинда. Авайвал чна лугьун ман. Са касни къвезвач кьван. Гьа гьанал къафар хьуна акъудна ракъурна патал. Са ихьтин кӀвале ихьтин шадвилин ам хьайидалайни, ихьтин вахтунда пашман жедай вахтундани вини стӀаллай гъизва, агъа стӀаллай гъизва. Чна профилактика рахазва. Маса кӀвалахар рахазва. Гьелбетда, профилактика кӀвалахар тухвана кӀанда. Ну, за икӀ лугьузва. Сифтени-сифте гьарда вичин иесивал авуна кӀанда аялдин. Воспитание хьана кӀанда кӀваляй. Ахпа жезвайди школада, ахпа амай кӀвалахар, дальнейший кӀвалахзавай чкада муькуь яна. Ну, чна чи аялрин иесивал ийизва, сифтени-сифте ийизвач. ГьакӀ има инал гьикӀ арадал атанатӀа и месэлаяр, гьелбетда, хьана гзаф зиян кӀвалахар хьанвайди я. Детсадни авай тир, объектар чага переоборудовать жезва, конторарни авай тир, гаражни авай тир, клубарни авай тир, фабрикани вири авай тир, вири ам цӀай хьана, садна са вахтунда са гаф лагьанач, эгер сад экъечӀна гьанал са дуьз лагьанайтӀани, гьа гьамни биябурни гьам гьахъ тушни лугьуда. Гьа гьабурукай хъен къвезвач залдиз. Гьа зиянкаррикай гьа вахтунда ганвай залдиз къвезвач, ихьтин мероприятияни иштирак жезвач. ГьакӀ има тӀалабда, чун санал же, кьиле аваз вири абур структураяр, чна санал кӀвалахин. Чухсагъул. Чухсагъул, Влад Сергеевич. Мад рахадай кас аватӀа, пожалуйста, ихтияр ава рахадай. Авачиз хьана хьайитӀа, гаф гузва глава муниципального района Сулейман-Стальский район Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновича. Сагърай, чухсагъул. Им эхиримжи йисан къене кьвед лагьай сефер я чун кӀватӀ жезвайди гьа и залда. Садра чна выездной туристический комиссия тухванвай, къе чна сход лагьайтӀани жеда, собрание лагьайтӀани жеда, гьахьтин мярекат тухузва. Гьайиф хьи, инал эвернавай республиканский муькуь структурайрин представителар, векиларни авач. За фикирзава, халкьди санал, куь хуьруьн халкьди, Кьулан СтӀалвийри санал чпин наразивал къалурда, лянет гъида, няне гъида хьайи кардал. Ма гьайиф хьи, заз са вад-ругуд касдин инал ихтилатар акунвайди, гьакъикъатда акӀ авач. Сада садак бейкефарзавач, сада садаз авай гаф лугьузвач, кьулухъай ихтилатар ийизва. Гьа идан себебар эвелни-эвел жезвайди. Гьелбетда, Кьулан СтӀалви хуьре ихьтин кӀвалах хьана кӀандай тушир. И хуьруьз ихтияр авай туш ахьтин кӀвалахар жедай. И хуьруьз вичин адетар, вичин тарихар, вичин вилик-кьилик квай инсанар хьанвай хуьр я, вичин къайдаяр авай хуьр я. Я са хуьрени хьана кӀанзавачир, но чи районда, чи Куьре округда, чи халкьдин хуьрера ихьтин кӀвалахар хьана кӀанзавай туш. Иллаки и хуьре. Чаз са кӀани регъуьн ийизва, авай гаф лагьайтӀа, заз руководителриз райондин. Чаз тахсиркар эвелни-эвел чидин, зидин жезва. Ахпа амай вири чи юлдашри, чи районэгьлийри. И крар чна вилик пад кьаз тахьадава. Ихтилатар чна ийизва, гьакъикъатда крар жезвач. Вучиз авач куь имам къе хуьруьн? Вучиз куьне адакай хабар кьазвач, я гьуьрметлу юлдаш? Вун халкьди хкянавай имам. Вучиз вун къвалав гвай туш чи халкьдин? Вучиз куьне идаз негь ийизвай туш, вучиз куьне лянет гъизвай туш и крариз? Куьне хуьруьнвийри сада кьванни хабар кьазвани? Хабар кьазвач. Эгер куь главади хабар кьаз хьайитӀани, квехъ къвалав жезвач. Участковый квез авай, гьада къвалав жезвач. Участковыйрин девирни исятда девир туш. Заз акуна и йикъара, и КТО-яр аваз, муькуь аваз, экуьнахъ исятда водаз оперативный штабра, дагъларани чунни фенва са шумуд чкайрал и райондин главаяр. Водриз. Заз акуна абурун кӀвалах. Вад къаралди я хизан аквазвай туш, я кӀвал аквазвай туш, я югъ аквазвай туш. Гьа чими гьаваларани цацара. Вуч патал? Чи халкьдин хатасузвал хуьн патал. Бегьем чакай абуруз полициядиз гьуьрмет ийиз жезвач. Чавай авай гаф чинал лугьуз жезвач, чаз кичӀезвани, икьван халкь аваз. Кьвед-пуд касдикай кичӀезвани чаз инал? Бес куь хуьр тушни, куь диде-бубаяр тушни, куьне тербия ганвай тушни, куь къуни-къуншияр тушни? Бес куьне талгьайла ни лагьана кӀанда, атана за лагьана кӀанзава хуьруьнвидиз, на вучиз ихьтин кӀвалах ийизвайди лагьана. Гьавиляй тӀимил кьван ихьтин, гьакӀ ихтилатар авуна ибурукай са файдани авай туш. Ихтилатардай вахтар амай туш. Чаз ихтилатардай вахтар я мумкинвилер са шейни авай туш. Гьар са касди, чи районвилиди, аннамишна кӀанда, и кӀвалах виридахъ галукьун мумкин. Ина гьикӀ жезва чна ихьтин формула? Дишегьлияр 23 кас авайди районда и приверженцы радикальных течений ислама. Бес 23 касдиз ибуруз аялар жезва. Ибуруз мукьва-кьилияр, вахар, гъуьлер жезва. Гьана атӀуз физва. Бес им яваш-яваш чкӀизвачни? Им чкӀана чи халкьдиз и кӀвалахдикай хийир авани? Лагь ман куьне, гьуьрметлу жемятар. Авани хийир и кӀвалахдикай? Авач. Зарар авани, хийир авани? Зарар ава. Эгер автомат гваз, гьукуматди хура акъвазнаватӀа, им зарар яни, хийир? Эгер и районда са кас телеф хьана, и кӀвалах хьайитӀа, им зарар яни, хийир? Бес им терроризм, экстремизм туш? Вуч и гьукуматди вуч гузвач инсандиз яшамиш жедай? Къачу чна чи бубайрин девирда инал ацукьнавай инсанар. Кашани мекьени хьана, гьана чпиз атӀа чирагърикни кӀелна, чпикай итимар авуна. Гила эквни ава, газни ава, ядни ава, рехъни ава, машин авачир саки са кӀвални авач. Ахьтин чӀехи кашани авач, чна лугьуз бейкар лугьуз. Са бейкарвални авай туш. КӀвалахиз кӀанзавай касдиз вичиз къайда кӀвалахдай мумкинвални жагъурзавай. Куьн ала Дербент райондин Сабнава хуьруьз. Инсанри некьияр цана, келемар цана, чпи югъ-няни ийизва. Гьелбетда, вирибуруз къуллугъарни жедай туш, вирибуруз Аллагьди гунни дай туш икӀа, садаз гзаф гузвайди я, садаз тӀимил гузвайди я, гайидални рази хьана кӀанда кьван. Къене рикӀ туна, зегьмет чӀугуна, гьарда вичикай жедай са пеше кьиле тухвана кӀандач. 30 агъзур манат пул гуз лугьуна рекламироваться яна телевидениеда, кирпичный заводдиз кӀанзава кӀвалахдай инсан. Са гьафтедин къене. Им икӀ лагьай гаф я, 30 агъзур къачузвач. Заз акурди, за чидач, квез акунани, акунач. Чна лугьузва бейкар хьанвалда кӀвалахзавачал. Вири тапарар, чи чилериз килиг. Гьа и школа чил къачу. За инал теплицаяр, за квез гьакӀ лагьайди я, заз кӀанзавай тир чи аялар зегьметдик вердиш хьун, хъач, лопатка, кирки, гьа кӀвалахар чир хьун, чизмач чи аялриз и кӀвалахар. И себеб аваз за теплицаяр лагьайди, има вуч кӀватӀан хьуй лагьана, парникар аялар гьатӀа тушир за. Зегьмет акурай, четинвилер акурай, бес чи аялар ава, бес четинвал такурла аялриз кар, кеспи авачирла, гьада чӀуру кӀвалахар кьабулзава кьван. Ава дуьньядани, исятда гьукуматдани, чи райондани татугайвилер ава, авач лагьай гаф таб туш. Справка хьайитӀа, гьелекзавай къуллугъчиярни ава, икӀ хьана, атӀа хьана, пул къачузвай ришветбазарни ава, муькуьбурни ава. Гьелбетда, гьи девирда хьайитӀани авайди, хьайиди, айиф хьи. Мумкин, исятда и девирда гзаф кван ахьтин кӀвалахар. Къайдасуз кӀвалахар гзаф хьун мумкин я. Но ибурукай багьна кьуна, зун тамуз фида, за гъиле яракь кьада, за чи гьукуматдиз акси жеда лугьудай гафар ибур дуьзбур туш. За инал квез лекция кӀелзавай туш, за зи ихьтин наразивал къалурзава кӀвалахрал. Эгер куьне заз куьмек тагайтӀа, эгер куьне хуьруьн главадиз, хуьруьн участковыйдиз, полициядиз, чи органриз куьмек тагайтӀа, чи виридан эхир кьил хъсан жедай туш. Им за квез атӀа жаваб гузвай. Къачу чна Ливия, квез аквазва. Гьихьтин гьукумат тир, коммунизм авай тир. КӀварначни гьакӀа. Исятда гьихьтин девир хьанатӀа гила килиг, мусурманди мусурман язва, мусурмандин душманди пул гана. Ну, рази яни чун кӀвалахдал? Наразивал къалурна лап кӀанда. Гьахьтин инсанар аватӀа, за квез авай гаф лугьун, зун саки вирибурун диде-бубайрихъ галаз рахайди. И чӀуру рекье авай инсанди. Эверна кабинетдиз. Кьилдини, чи структурайрини гваз рабочий аппаратни атакани ава. Наразивал вирибуру къалурзава. Са бязи диде-бубайри бес вучда за хеб гузвач. Муькуь са дидеди лугьузва, гьам кьейитӀа вичин мурад я лугьуз, дидеди вичин аялдиз лугьузвай ихтилат. Муькуьбуру лугьузва, вем квай туш. Ахпа ана кьена са террористический актна акт хьана, са ам хьайила, ахпа лугьуз бес, вучда гьакӀ хьана ма, чаз чизвач. Чин виридаз лап хъсан ийизвай. Виридаз вири хъсан чизвай. И гьукумат чаз, чи халкьдиз иллаки савад, марифат, ацукьун-къарагъун, культура ганвай гьукумат я. И гьукуматдиз акси жедай ихтияр садазни авай туш, я чна гунидай туш, квез а кӀвалах чир хьуй. Эгер са ихьтин кӀвалах хьайитӀа хуьре, районда, не то что няне гун, неинки няне гун, чна масабурун серенжемарни кьабулда, маса иесивални ийида. Амма чавай куь куьмек галачиз, халкьдин куьмек галачиз кӀвалахар жедай туш. Къачун чна хуьрер, са кӀвалах хьайила, садазни къайгъу авай туш, кьулухъай килигзавайди я, кушкуш къачуна рахазвайди. Атана вуч куьмек кӀанда, гьанал органра авай инсан хьуй, администрация хьуй, ша чун сад хьана, тупламиш хьана, и кӀвалах ийин лугьуда, заз ихьтин инсанар тӀимил аквазва. Мумкин я чи зайифвални хьун, чавай мумкин халкь тупламиш тахьун, чкадал алай главайривай мумкин тахьун. Ну, гьакӀни виже къведач, главайрини общественный тешкилатар ава, депутатар ава, идараяр ава гьукуматдин. Фена гьар сад кӀвализ, вучиз икӀ ийизвайди я, чна квев ийиз тадай туш. Им чи кьетӀен жаваб я квез, бес лагьана кӀандачни главайрини? Бес ахьтин шаклу кӀвалах хьайила куьнени главадал, участковыйдал, антитеррористический комиссиядин председательдал агакьарна кӀандач? Ийизвач. Сад садал вегьезва, гьи кӀвалах хьайитӀани руководство райондин тахсиркар жезва. Гьи кӀвалах хьайитӀани. Руководстводивай халкь галачиз са шейни жедай туш, квез а кӀвалах, ам совет девирар туш, гьайиф хьи. Совет девирда бюродал эверайла, инсандин кӀвачерик зурзун кацвай тир. Исятда къуллугъчи лагьайла, къуллугъчи са ихьтин чӀуру адаз элкъвенва, лап ихьтин душман я халкьдин къуллугъчи. Гьавиляй и кӀвалахар лап ихьтин татугай гьал арадал тун, биябурчивал и хуьрел арадал тун, зун рази туш. Заз чидач, куь хуьруьнвияр рази ятӀа, квез ахьтин уьмуьр кӀанзаватӀа гележегдани, ну, яшамиш хьухь. Ам вуч лагьай гаф я, имамар жен, мискӀинрин, я халкьдихъ галаз авай туш, я халкьдин ацукьун-къарагъунра иштиракзавай туш, я жемятдихъ галаз санал авай туш, и куь ацукьна секиндиз, я адаз са гаф лугьузвач, вучиз алай туш чи дерди гьал я, субботникдин сурар, михьзавайди яни, ина сурара вирибурун мукьва-кьилияр ава кьван. Авач лагьана, бес куьне и кӀвалахдиз няне ян гузвач. Эверна телевидение къачу, чи мумкинвал къачу. МикӀ лагьай гаф я, хуьре икьван чӀехи, ругуд кас экъечӀзава субботникдиз. Сурар михьун патал. Эверна регъуь я, биябур я, сада сад бейкефарзавач. Кьилин, амма ягъалмишвал чи гьам я, чи халкьдин, чи райондин, чи хуьрерин. Сада садаз лугьузвач. Ислягьвилелди, амма къургъар гуз, кикӀи чухваз герек туш, ислягьвилелди, чӀехи инсанрив желб ая, гьабуру лугьуз тура. Мад за квез лугьуз, урус лагьайвал, никто не застрахован от этой чумы. Исятда дуьньядин гьалар квез аквазва. Чи чӀехи, къудратлу гьукумат кукӀварун патал вири рекьер ишлемишзава. Гьа и рехъ гьа гьабурукай сад язва. Мад за квез лугьузва, чи гьукуматдин, мусурман уьмметдин душманри мусурман мусурмандал гьалдарна, пулунихъ рекьизва, телефзава. Пулунихъ. Абур са динэгьлияр туш, абур халисан бандитарни я, угърашарни я, багъишламиша ихьтин гаф. ГьакӀ ина чна вирида гьабуруз нянен гъана кӀанда, лянет гъана кӀанда. МасакӀа чавай женг чӀугваз жедай туш. Ну, хорошо, анал чун фенва кӀвализ килигна. Ругуд вен, вад ихьтин чӀехи бочка. Гьабур хкьинатӀа къуншийрин кӀвалерни хкьинзава. Ахпа куьне вучда? Бес гьаниз къвезвай, физвай инсанар бес къуншийриз акунвач? Ахпа вучда куьне вад-ругуд кӀвал ам хьанатӀа? Ахпа гьа ихтилатар гваз жедай я? Гьинав куь садвал, гьинав куь сад-садаз гьуьрмет, халкьдин садвал? Сада сада як тӀуьн бесарна кӀанда. Чаз чи халкьдиз ихтияр авай туш. Чун гьукумат хьанвай халкь я. ГьакӀ ина чун закондиз муьтӀуьгъни я, къанундиз. ГьакӀ ина чна къанундал амални ийизвайди. Вучиз лагьайтӀа чи халкьдиз, атӀа лап куьгьне девирда гьукумат хьанвай. Чи халкь ктабдин инсанар я. Мусурман дин кьабулдай чун хашпара дин гвай тир. Яни ктабдин инсанриз Аллагьдин виликни ихьтин хийирар гзаф я. Тушни, Гьасан? Гьавиляй чна чи бинейриз гьуьрметна кӀанда, чна и чилер хуьнвай чи бубайриз, чи адетриз гьуьрметна кӀанда. Вуч кӀантӀан хьуй лагьана, вири атӀа нефс ахъайна пуларин гуьгъуьна хьана кӀандач. Ну, сад-садав къуьн кьуна, сад-садаз куьмек гана, авуна кӀанда. Гьинал куьне и кӀвалах хьана, хуьре патруль авунани, рекьер килигнавани няниз, са кьведра авунва, за чизва, Муслим Сираждинович. Гьинал квел къвалав атана, за куьмек гун, вучида чна, гьи чка охранятьда, гьи чкадиз фикир гуда. Ийизвани чи халкьди? Ва за хкуьрмир, зун квай туш. Ахпа акатайла цӀай кьаз. Ина куь хуьруьн жегьилар тушни, жемят тушни, маса хуьруьн мискӀинриз физ, инани за чидай гьалда абуруз ахьтин мумкинвал ганвач, хуьруьнбуруни ганвачни, имамди ганвачни, хуьруьн жемятди ганвачни, за чидач, маса хуьряйни абур чукурна. Гила абурукай са хва тамарани анра фидра. Бебуру иесивал, бебуру диде-бубайриз эверна, куьне жемятди лагьана кӀандачни, са вад-ругуд кас ихьтин гьуьрметзавай, вилик-кьилик галай, куь депутатри, главади эверна. ИкӀ дуьз туш, икӀ чна ихтияр гудай туш. Лянет гъана кӀандач, няне гана кӀандач а кӀвалахдиз. Негь авуна кӀандач. Гьавиляй и халкьдин, чи халкьдин, ихьтин халкьдин кӀвалахар авайди. А и кӀвалах им чи халкьдин кӀвалах я. Са завай, я милициядивай, я муькуь органривай халкьдин куьмек галачиз и чӀугур арадай акъудиз жедай туш. Вуч бес жезвач исятда жегьилриз автомат гъиле кьадай? Ну, авач кьван себебар. Ава себебар, абур татугайвилер авачир гьукумат къалур кван куьне заз. Вирина гьахъвал авай гьукумат авани? Белки чи гьукуматда, чи районда, амай районра татугайвилерин кьадар, дережа артух жеди. Санани авай туш. Адам пайгъамбар хьайидалай кьулухъ ихьтин гьахълувал хьанвай туш, гьакӀни пайгъамбарар ракъурзавайди Аллагьди гьахъвал хьун патал, инсанвал агакьарун патал. Гьавиляй, юлдашар, за квез авай гаф лугьун, хуьруьн жемятдал наразивал къалурзава за. За наразивал къалурдай заз ахьтин ихтиярар ава. Чун михьиз Урусатдиз чукӀурнава, биябурна михьиз. Ихьтин бине авай хуьр, ихьтин зегьметкешрин, ватанпересрин хуьр михьиз Россияда вири каналра лабораторияр авалда по изготовлению взрывчатых веществ. ХъиткӀинарзавайди я лугьуда парадар чин, бес ихтилатар лагьана кӀандач, бес ибур мус лугьузвайди, исятда лагьайла. ХъиткӀинариз кӀанзава лугьуда Дербентдин юбилейный мероприятияр ийизва. Чибуру. Себеб вуч я, куьне зун гъавурда тур ман. Вуч авуна анал, чна вучизва, чи парадда авай аялри вучизва? Дербентда авай анал гьазурвилер квазва, исятда вири Дербентдикай хъсан рахазва. Вучиз лагьайтӀа Дербентда хьиз дегишвилер санани авач Дагъустанда. Исятда Дагъустан тӀвар туш авай, Дербентдин тӀвар я. Пуд адан диндин шегьер, 5000 йис хьанвай шегьер. Чи бубайри эцигнавай шегьер, ата-бубайри эцигнавай шегьер. Чи рикӀ авай шегьер. Бес чна чи халкьдин, адал исятда чи халкьни кьацӀанва михьиз, за квез авай гаф лугьун. Лезгияр террористар, экстремистар элкъвенва. Бес чаз и кӀвалахриз чна фикирзавач, анамишзавач. АтӀана авайбуру, Москвада авайбуру лугьузва хьи, и халкьдал чна вуч ам ийида, гьи жавабдарвал хиве твада, абур экстремистар, террористар тир лугьуда. Бес чна и кӀвалахрикай фикирна кӀандачни? Бес чна халкьдин гележегдикай фикирна кӀандачни? Райондин гележегдикай, хуьруьн гележегдикай фикирна кӀандачни? Эгер чахъ гъалатӀар кваз хьайитӀа, чазни ачухдиз лагь. Эгер куь главадик кваз хьайитӀа, ачухдиз лагь. Эгер участковый полиция кӀвалахзавачтӀа, ачухдиз лагь. Чна ибур агакьарда. Ийиз тада, лазим тир серенжемар кьабулда. Ну, вири, гьелбетда, чаз кӀандайвал истемишзавайвал чайни алакьзавач. За квез авай гаф лугьун. Фикирар, ниятар аватӀани, гьайиф хьи, агакьзавач. Муькуь патахъай райондин, лугьузва, райондиз куьмек гузвач, ам ийизвач. Исятда 52 муниципальный тешкилатдикай кьве район социально-экономический развитиеда Дагъустанда кризис аватӀани пулдин такьатар ханвайди. Гьабурукай сад язва чи район. Аллагьди гайитӀа, чна исятда учебный корпусни Эминхуьруьн школада ам ийизва. Анал водоводдални ихтилат, водовод махуниз элкъвезва, резервуарарни куьтягьзава. Ам чӀехи проект я ман, саки 800, 900 миллиондин проект. Гьавиляй и кӀвалахар ийизвач лагьай гафни таб я. Исятда инвесторри сада Сардархуьре вичин патай, вичин халкьдиз гьуьрмет яз садик эцигзава. Муькуьда Цмурдал вичин халкьдиз гьуьрмет яз школа эцигзава. Авач гьукуматдиз ахьтин такьатар. Гьукумат исятда международный рекьера четин гьалара ава, душманар гзаф ава, вучиз лагьайтӀа гьукуматдиз девлет ава. Гьукуматдин халкьни яваш-яваш сад жезва. Патриотизм, ватанпересвал хкаж жезва. Гьелбетда, советдин девирда хьиз, гьайиф хьи, идеологияди кӀвалахзавач. Гьа идеологияни кӀвалах тавуни чи гъалатӀар. Кимел экъечӀайла, яш хьанвайди жегьилдаз лагьана кӀанда. Са дуьз гаф лагьана кӀанда. Са гъавурда туна кӀанда. Аялар хьайитӀа школада, са бязи школайра гила за Кьулан СтӀалрин школадиз адетар авайди. Са бязи школайра я аялрин диде-бубайрихъни яб акалзавач, муаллимрихъ яб акалзавач. И муаллимриз гьич къайгъуни авач. Гьахьтин кӀвалахарни ава. Ну, эхиримжи вахтара чаз аквазва образованидани ава кӀвалахар. Чаз 100 процент саки ава охваченность школайриз физва. Школадин вахтунда ихьтин маса крарик желбзавач аялар. Школада акъатайла, гьа жегьилрин иесивал чагай ийиз жезвач. Гьа иесивал чагай кьилди, администрацияда куь галачиз жедай туш. Гьи месэла хьайитӀани, исятда органы местного самоуправления лагьайла, халкь галаз гьялна кӀанзава. Эгер куьн рази ятӀа, куь хуьре ихьтин кӀвалахар хьана кӀанзаватӀа, чун кӀватӀ тежен, чна лугьун Махачкъаладиз, и халкь гьахьтинбур я, гьабуру иесивал я куьне лагьана кӀан. Ну, эгер рази туштӀа, ша чна гъил гъиле кьуна, и тӀегъуьн акъудин районда. Главайривайни тӀалабзава мумкинвал къачуна сходар чпи тухвана кӀанзавайди, гьелбетда, халкьди чпин наразивал къалурна кӀанзавайди авай гьалдин. Ахпа эверна кӀанзавайди чаз. Главайривайни тӀалабда куьне ийизвай кӀвалахар, бегьем кӀвалахар авунвай чкаярни ава, агакь тавунвай чкаяр ава. Гьар са ихьтин дуьз кӀвалах, гьар са хъсан кӀвалах къалурна кӀанда, раиж авуна кӀанда. Ийизвач куьне. Халкьдихъ галаз авай алакъаяр, халкьдихъ галаз ийизвай ихьтин общественный кӀвалахар, авай ихьтин месэлаяр авуна кӀанда. ТахьайтӀа икӀ жезва, куьне са шейни тийизвайди жезва. Куьне са шейни тийизвайди хьайила, чунни са куьникни квачир райондин иесияр жезва. Гьавиляй, гьуьрметлу Кьулан СтӀалрин жемят, и хуьр хъсанди, вичин адетар, къайдаяр авайди. Ибур квелай, залай хъсан квез виридаз чизвайди. Куьн вири сад-садан мукьва-кьилияр, мирес-варисар. ГъвечӀи хуьр я. Кьве хуьр квай ник. Кьулан СтӀалвиярни рекьелай. Ам вуч лагьай гаф я? Са бинедай, са мукай акъатнавай хуьруьн агьалийри чпин хуьре къайда тежедач лагьана. Ам вуч лагьай гаф я, квевай куь гьуьрмет ийиз жедач лагьана. Ам вуч лагьай гаф я, куьне чӀехибурни, жегьиларни, спортсменарни, муькуьбурни, тӀабурни вилик кутуна, и кӀвалахдиз дуьз къимет гудач лагьана. Ам вуч лагьай гаф я, куьне чӀуру кӀвалах ийизвайдан диде-буба, мукьва-кьили эверна, советдиз, школадиз, са вад-цӀуд касди регъуь авуна, вичин чка къалурна, икӀ ихтияр гудайди туш лагьана. Автомат гъиле аваз хьайитӀа, ам тердайди лагьана. Гьукуматдиз акси яз хьайитӀа, тердайди лагьана. Бес кӀвалахар куьне тавурлабурни авуна кӀан. Саки и 200 касдикай 100 касдик кьван чун рахана, зун лично. Амай чи работникар. Ну, зунни агакьдач эхир. Дердияр гзаф эхир. Ну, куьнени куьмек це. Ма чи гафар ише физвач. Ну, куь хуьруьнвияр я, куь мукьва-кьилияр я. Куьне мумкин я абурухъ ихьтин таъсир авун, яш хьанвай инсанриз. Амма абуру хъсан чешнелу инсанар къалурна кӀанда, абуру вилик кутуна кӀанда. Ина зегьмет чӀугвазвай чилерал, арендаторар хьуй, муькуьбур, тӀабур, гьабур телевидениеда къалурна, икӀ зегьмет чӀугурла, икӀ яшамиш жедайди я, ихьтин кӀвалахар авуна кӀанда. ТахьайтӀа садазни са куьникай къайгъулайбур туш, сада сада як незвайбур я, сада сада маса гузвайбур я, масабуруз къуллугъ ийизвайбур я, жуванбуруз къуллугъ ийизвайбур туш. За тарихдин тӀимил кьван мукьварал за мад тикрар хъийида, ктаб кӀелна Сулейман бубадин. Чна гила ам кесиб инсан я, кесиб хьанвай тир, вуч ихьтин биневай тухумдай акъатнавай инсан я. Ктаб кӀелайла, гьам Атлухан эфенди лугьуз, ихьтин чӀехи алим, зурба алим хьайиди Агъа СтӀалдал. ГьакӀ маса хуьрерани я чна ихьтин амурла, вучиз чун диндин ихьтин кашаз гьатнава. Чаз алимар авач са. Чаз алимар авач, чирвал авай диндин алимар авач чи районда. Алимар лагьайла гила шейхерикай абурукай рахазвач, сад-кьвед я авай чирвал. ГьакӀни жегьилри са шейни чин тийизвай, чка кьазвай мискӀинрани, муькуьнрани атана. Вучиз чаз авачтӀа чизвани квез? Вучиз лагьайтӀа чи халкьди атӀа совет девирда жуван вилик кьилик квай динэгьлияр маса гана ахъайна атӀаниз. Репрессийрик Архангельскда, Мурманскда. Гьукуматдиз акси ийизвай инсанар лагьана, муькуь лагьана. А муькуь халкьари чпин итимар, алимар, гьакӀан инсанар тушир, алимар. Яш хьанвай 60, 70 йис хьанвайдаз гьукуматдиз акси жедан. Гьахьтин инсанар чпин адетар хвенва, гьабуру чпин адетар амазма. А чна хвенвач. Гьа девирдани гьакӀ хьанва, совет власть жедалдини гьакӀ хьанва, гьадалай виликни гьакӀ хьанва. Гьа Атлухан эфендидизни, гьа гададални гьахьтин кьисмет атайди. Гьихьтин зурба алим тир. Им за квез вуч кӀантӀани хьун лагьана кӀанз лугьузвай туш, им куьне фикир авун патал, им чна вирида фикир авун патал, вучиз чи бадбахтвал ава. Чи чӀехи бадбахтвал я сада садаз куьмек тагун, сада сад медетдай такьун, сада сад тӀуьн, сада сад як тӀуьн. Ва чарадаз жуван маса гун. Ва жувандан жувагай иесивал тахьун. Паталай гъана гьадав иесивал ийиз тваз. Гьам я чи чӀехи ягъалмишвал. За чидай гьалда, зун гзафбурулай инал жегьил я, но за ихьтин, заз аквазва ам я за квез ахъайзавайди, инсанвилин жигьетдай, глава яз туш. Гьавиляй и терроризм, экстремизм чна вирида негь авуна кӀанзавайди. Гьабуруз куьмек гузвайбур, гьабуруз лянет хьана кӀанзавайди, гьабуруз тӀуьн тухузвайбур, гьабур ихьтин тереф хуьзвайбур. Имамар эгер аваз хьайитӀа, халкьдихъ галаз санал авачир имамрикай куьне ихьтин имамдикай вуч цад куьне, зун гъавурда туна. Квехъ галаз авач ама, са мярекатда иштиракзавач. И кӀвалахдиз къимет гузвач. Лагь куьне ихьтин имамдикай вуч цад. Ахпа тахсиркар зун жезвайди. За эцигналди имамар хуьрера. Ни ахьтинбур. Квевай садани хабар кьазвач кьван, руководитель зун я, завай хабар кьазва. Гьавиляй ихьтин тӀимил кьван эмоциональный ихтилат, ихьтин туьнтвилелди лагьана лугьуз куьне, гьуьрметлу кьулан столар, за квевай багъишламишун тӀалабда. Но туьнтвал тежедай девирар туш. Эгер чна исятда чи иесивал тавуртӀа, чи иесивал атана масабур я. Эгер квез кӀанзаватӀа гьакӀа, куьне лагь чаз кӀанзава, чна квехъ хкуьрда, чна ама хуьруьн иесивал я. Гьавиляй инал за куьтягьда зи ихтилатар. За квез виридаз, заз квез виридаз, чи депутатрин собрание патай, администрация патай алукьзавай азиз Рамазандин варз мубарак ийиз кӀанзава. И вацра кьванни чна, и вацрани ва гележегдани чи тупламишвал къалурна кӀанда, чи гьуьрмет къалурна кӀанда, сад-садаз хийирдин кӀвалахар авуна кӀанда, хийирдин гаф лагьана кӀанда, са хийирдин кӀвалах авуна кӀанда, им ахьтин варз. И вацра хъсан хийирдин кӀвалахар, гафар, келимаяр Аллагьди са шумуд сеферда кьабулзава. Гьавиляй чун Аллагьсузар тежен, чун Аллагьдин эмиррал амал ийизвай инсанар жен. Чна чак квай чӀуру кӀвалахар, гъалатӀар хкудин, нефсер кьезиларин, къуншидикай, мукьва-кьилидикай, четин гьалда авайбурукай фикир ийин. Чаз ахьтин мумкинвилер авайди чи халкьдиз. Чи халкьдиз ахьтин къуватарни авайди. Квез виридаз суварар мубарак хьуй, куь вири хъсан кӀвалахар, садакьаяр, ниятар хъсан Аллагьди кьабул авурай. Чухсагъул, Нариман Самсунович, инал чаз и маналу, метлеблу ихтилатар ихьтин авуна. За чидай гьалда, за умуд кутазва чи хуьруьн халкь гьахьтин халкь я, ада куь лагьай гафариз дуьз къимет гана, гьадакай менфят хкудна, гьада дуьз тир вичин выводар ийида, и куьмекдин патахъай хьана хьайитӀа, гьам чи хуьруьн администрациядиз, гьам чи райондин администрациядиз чпивай жедай куьмек гана хьиз кьулухъ акъваз тавуна, чпин дерди-гьал вилик тухуда, хъсан месэлайрин иесияр жеда лагьана хьиз зани гила умуд кутаз кӀанзава. Инал чна сходдин кӀвалах акьалтӀарзава. Куь чанар сагъ хьуй, квехъ агалкьунар. Хуьруьн жемятдин собранидилай гуьгъуьниз муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович, райондин администрациядин ва общественный тешкилатрин векилар галаз Кьулан СтӀалрин аялрин бахчада хьана. Ина атанвай мугьманар бахчадин заведующий Ифриз Бабаевади, тербиячийри ва аялрин еке дестеди хушвилелди къаршиламишна. Нариман Шамсудинович аялрихъ галаз гуьруьшмиш хьана, абурувай жузунар авуна. Зубейда. Зубейда. Селима, квез вуч тӀварар гузва? И бицӀи хвани тӀвар вуж? Аслан. Ада. Аслан. Мадрида? Научиз, на чӀуру кӀвалахар ийизвани? Вучар гъизвайди я? Машинар гъизвани? Ахпа куьне вучиз машинрал? Я. Куьне вуч къугъунар чизва квез? Гьихьтин къугъунар чида? Игрушкаяр ийизвайди. Игрушкаяр. Ма куьн къугъунар чидачни? Игрушкаяр къугъвазва. Мультик чизва? Мультик. Карандашар кинар ийизва. Карандашар кинар ийизвани? Ийизвайди я, къакъазан. Квез вуч тӀварар гана къе? Вуч? И куьне вуч тӀварар? ХапӀа тӀварар. Вуч хапӀа тӀварар? Чай хъвана? Мад гьи хапӀа тӀварар куьне? Мад Бес куьн манна, кашар, шейэр гузвачни? Гузва. Гузвайди я. Нисиниз вуч незвайди гила куьне? ХапӀа, вуч хапӀа квез гузва? Як квайди яни, тахьайтӀа як квай тушни? Як квай туш. Квай туш? Вообще квай тушни? Квез як гузвай тушни, авай тушни? Авач лугьузва кьван аялри, аялри тапарарзавай тушни? Як квачни куь хуьрекди, дуьз лагь. Хуьрекди къене ава. Къене авай туш. ГьикӀ, ахпа квез кьилди гузвани я? Я, кьилди гузвани. Акьуллу балаяр. Ша чун ацукьда санал. Квез вуч чида, къалур кван куьне са гъвечӀи, гьихьтин амалар, гьихьтин къулунар чидатӀа. Осендари. Давай. Осендари чудеса, да ещё какие, разные шапки золотые, хорошо, когда тепло, солнце на меня. А ваз ни чирна ихьтин, молодец, акьуллу аял. Гуьгъуьнлай райондин тешкилатдин кьил ва галай юлдашар бахчадин къенепата тешкилнавай шартӀарихъ, тӀуьн-хъун ксудай чкаяр тешкилнавай гьаларихъ галаз таниш хьана, аялрин бахчадин пешекаррихъ галаз суьгьбетарна, ина мад са цӀийи группа ачухунин месэла къарагъарна. Какие-то бязи кьилди инсанрин гъиле гьатна гьа чкаяр. Гьана серьёзный инсанар хьтин абур физмач. Вот. Тазвач лугьузва чеб. ГьикӀ тазвач, ана кьве жегьилди, амма абур акъудзавалда ана. ГьакӀ и жемятдин сес, как таковой, чӀехи паюнин сес, чаз гзаф вахтара аквазвач. Вот. И гьабур чпин лугьузвач векъидаказ гьа принципиальный вопросар эцигзавач. ГьакӀ за фикирзава, гележегда чна и месэлайриз килигна кӀанда уже маса жуьреда. Дуьз патахъ фидайвал чи уьмуьр, чи производство, эскер килиг, куь чилер гьикӀ аватӀа, чи кӀвалахдай артух ксар амач, сад-вад кас я, инал миргьажни ихьтинбур нередко ава. Ва зун фена майишатдиз килигай вахтунда дугъриданни, вот, адаз мажални авай туш, не ихьтин месэлаяр. И депутатский деятельность эскер, вичин производственный кӀвалах эскер. ГьакӀ бур мад ава, э? Вот. ГьакӀ ксар гзаф хьана хьайитӀа, куь экономикани хъсан жеда, социальный месэлаяр гьалда. Инал дуьз ам предложение ганва, хуьре чилер ганвай инсанар гьарни чкӀана. Бес гьабур объединять, абур са организация авун кӀанда. Гьарни кьилди-кьилди чпин месэлаяр машгъул жезвайди. Ина гзаф авайди кӀвалахар, чун вообще местное самоуправлениедал, как таковой, чкайрал, но хъсан машгъул жезвач. Ина чи район квез чизва, руководство вири полностью там инал. Просто нам всем как-то, мы сейчас ами, лап кутур месэла хьана исятда. Республикадан тӀвар акъудна чи, вот, и Россиядани. Вучиз лагьай вахтунда са шумуд касди на ихьтин, кутуна ихьтин чӀуру месэлайрик чпин кьиле. ГьакӀ гележегда, видимо, амана кӀанда, чи месэлайриз квез фикир гана кӀанда, чи халкьди активность хкажна кӀанда, чӀуру кӀвалах ийизвайдан вилик пад кьуна кӀанда, и вилик пад кьуна, эгер гьахьтин хъранра рахазвай кас поддержка авуна кӀанда паталайбур. Вот, гьа жуьреда хьана хьайитӀа, заз кӀанзава куь общественный, ну, поскольку представитель общественной организации язва, ина авай организацийрин роль куьне хкажна кӀанда. Чи общественный совет хьана кӀанда авазвайди ина, совет старейшин, хъсан абур авазва ина, инсанар абурун кьиле, заз чиз гьабур чпи абурун кӀвалахарни йигинарда, и авай гьал чна арадай акъудда, ихьтин месэлаяр дуьшуьшар чи и хуьрени, чи районда мад хъжедайвал чна гьада вилик пад кьуна, значит, акъвазарда месэлаяр вири. Сагърай куьн. Чухсагъул, Рагьмет Эмирович. Нубатдин гаф заз гуз кӀанзава старшему уполномоченному по МВД по Сулейман-Стальскому району майору полиции Караханову Максиму Расимовичу. В целях реализации плана ОМВД России по Сулейман-Стальскому району по противодействию экстремизму и терроризму сотрудниками отдела России по Сулейман-Стальскому району проводится целенаправленная работа в данном направлении. Ежедневно по линии противодействия экстремизму и терроризму проводятся оперативно-розыскные и профилактические мероприятия по выявлению возможных лиц, занимающихся пособничеством членов НВФ на территории Южного Дагестана из числа жителей нашего района. Так. Всего на сегодняшний день на учёте отдела России по Сулейман-Стальскому району состоят 214 человек по категории религиозные экстремисты, из которых 23 женщины. В текущем году поставлено четыре женщины, всего в текущем году поставлено на профилактический учёт в общем 67 человек. Так, на территории Сулейман-Стальского района за отчётный период 2015 года зарегистрировано три факта преступлений экстремистского характера. В настоящее время из лиц, вызвавшихся в Сирию для участия в боевых действиях, в международный розыск объявлено всего девять человек. Это Казимагомедов Камалдин Алирзаевич, уроженец селения Шагастал Казмаляр, Казимагомедов Джамалдин Алирзаевич, тоже это два родных брата, Саидгасанов Руфат Саидгасанович, Ашагастал Казмаляр, Саидгасанов Исхат Саидгасанович, это тоже родные братья, Мамалиев Рашид Мамалиевич, уроженец Ашагастал Казмаляр, Шихнебиев Хидирнеби Исламудинович, уроженец Ашагастал Казмаляр, так, Алимирзоев Мансур Заманович, уроженец селения Касумкент, Исмаилов Имам Мадридович, Кехлеров Кехлер Гаджиметович. Также на территории обслуживаемого отдела МВД России по Сулейман-Стальскому району в режиме КТО были проведены обысковые мероприятия. В результате нами выявлено пособников, которые оказывали пособническую помощь членам ДТГ. Чи тӀалабун я, гьуьрметлу инал кӀватӀ хьанвай халкьар, чаз содействие гудайвал, и Нариман Шамсудинович, обысковый мероприятияр и адресный проверкаяр хьайила хьизди, ихьтин чи тӀалабун я хьи, советрин работникри чаз содействие гудайвал, в качестве понятых эверна хьизди. Гьа кӀвалахдиз действительно са кӀус кьван ихьтин слабо абур ава, но кавхадихъ рахайди вопрос кӀвалахай. Вот последнее время и хуьряй куьмек физва. До этого ахьтин куьмек авачир. Ша чна иди, чна цӀийи заместитель совета имамов чи райондин, Амаханов Гьасан-гьажи, сад лагьай зун куь танишарин. Ша чна исятда сив хуьдай варз, чиз мубарак ин, вири чиз, вириз мубарак ин, ва са кьве гаф лагьайтӀа хъсан я. Шукур Аллагьдиз, ингье чаз ихьтин, Аллагь Таалади куьмек гузва, чи район чӀехибур, абур вири патарихъай ам гьелбетда чаз шадвал я. И са кӀвалах хьайила инал кӀватӀ хьана, гьа карда кьил гъил кьун, гьа им хъсан я гьелбетда. Мад чнани и карда иштиракна кӀанда инал лагьайвал. Има чаз дин патахъай лугьузвайди я. Са чӀуру кӀвалах акуртӀани, лагьана кӀанда чна, им чӀуру кӀвалах я. Пака жаваб гана кӀанда Аллагьдин вилик. Чун вири мусурманар хьи, шукур Аллагьдиз. Мусурман туш лугьузвайбур авач. Мусурман тахьайтӀани лагьайвал, маса динрани вирина лугьузвайди: ямир, гатамир, писвал ийимир, инсан хьиз твах, инсанар я. Ва шукур Аллагьдиз, ингье Рамазан варз я, виридаз мубарак ийизва. Къуй Аллагь Таалади чаз куьмек гурай. И вацра генани ихьтин хъсан кӀвалахариз Аллагьди регьят гузвай, регьятвал гузвай. Вучиз? Вучиз лагьайтӀа гьадисра абуру лагьанвай чи динди ман, шейтӀанар кутӀун гадарзава гьуьлуьз. Гьа къайда гьатта лагьанва, им икӀ виридаз писвал акъвазарун патал ва хъсанвал башламишун патал лап хийирлу кӀвалах я. Зунни гьазур я куьмек гуз, чухсагъул инал гаф гайи, мад ихьтин месэлаяр, суалар аватӀа гайи жеда, яргъал вегьидач. Нариман Шамсудинович, и последний чи хуьре хьайи месэлаяр хьайивайди куь патай квез кӀанзавай тир. И себебар вучар ятӀа, вучиз икӀ жезвайди ятӀа лугьуз. Хуьруьн руководстводини райондин руководство, гьабуру связь хьана кӀанзавай постоянно, гьабуру направление гана кӀанзавайди я гьар са месэла паталай. Я направление гун патахъай чкайрал атана представителар райондин, мукьвал-мукьвал килигна кӀанзавайди я, гьихьтин кӀвалах тухузва, ни тухузвайди я, вуч чӀуру кӀвалахар жезва, себебар вуч хьана, гьабур килигна арадай акъудда. За недавно куьтягьвалидни кьве ихтилат авур тир. И хуьр, заз чизвай девирда, за кӀвалахзавай девирда, чешнелу хуьр тир вири патарихъай. Производствода авай тир зал. Структурайриз виридаз авай тир. Ну, может быть, абуру кӀвалах тухузвай, тухузвачир, за гила абур тахсир, ибур тахсир лугьуз жедач. Ну, хъсан хьана вахтунда и кӀвалахар арадал акъатна, и кӀвалахрин вилик пад са жуьре аз алахъна, гьеле кӀвалахар куьтягь хьанвач. ТӀалабда за жемятдивай и айиб гьамиша чна зегьмет чӀугвазва, кьве йисни зур я за кӀвалахиз. Участие принимать ая. Хъсан кӀвалахра, са хийир кӀвалахра, гьамиша лугьузвай за. Хийир кӀвалах вилик тухвана кӀанда, чӀехивал къалурна кӀанда, агъсакъалвал къалурна кӀанда, агъсакъалвални жуван уьмуьр эцигна кӀанда, по кирпичикам, гьакӀа за садра чун агъсакъаларни чун кьил квад хьиз лагьай тир ихтилат. Чун къвалалай жегьилар фидал зурзадайвал. Са чӀуру кӀвалах авуна атана, экъечӀна айиб ийизвач. Абуруни жезва хьи, кьилелай гъил ата любой, амма дустагъдай хтайдазни преступникдиз почёт хьанвайди я, амма адаз айиб ийизвач. Айиб авуна кӀанзавайди кӀвалахриз. Эверна, ицяда, пеле цяна лагьана кӀанзавайди. Лугьузвач, кьилди гьар вичи жагъуна гьатнавайди я, чун квай туш, чаз чида, чаз акур туш. Ахпа чал генани четин жеда, генани чун ада гьатда. Вахтунда ма чна ибур кӀвалахрин вилик пад кьун. ЧӀехи инсанри куьмек кӀан жезва. Общественный кӀвалахрани заз аквазвайди, гзаф пай случайра ихтилатар, хъсан ихтилатар жезва, ихтилатар ийизва. Гьа сурари гила субботник инал, заз лугьузвай тир, субботник сурариз внимание гузвач. Ну, председатель совета старейшин Межидова заз замечание авур тир. Ну, хотя чна внимание гана тазвай туш са участок. Гьар къуз ама тарар акӀурна, гьар пакамаз ам хуьруьн кӀвалах галай чкадин, зун пакамаз кӀвалахал къведалди фена килигиз къени, ругуд лагьай, вад лагьай гатӀунна за зенг ийизвайди Наримана, за яд гана, флан чкадин муькуьд куьмек заз авай туш рекье. Сад-кьве кас жезвайди. Гьабур вуч патал ийизвай чна? Инсанар патал, культура хьун патал, инсанрин подход дегиш хьун патал, чна зегьмет чӀугуна вири гьабур ялзавай тир. Ну, ихьтин кӀвалахри, конечно, рикӀ хазва. ЭкечӀна кӀанда. А субботник объявить авурла сурари, атайди ругуд кас я. Вирида абур алакьна, и хуьр чара вири сад-сад мукьва-кьилияр я. Вири абур я. Векьилар хтанва, хтанва, гьабурун къавумвилер хьана, вири хуьр акахьна. Агъа мягьледа атайди Векьиларский куьчеда кьуд кас. Участие вообще принимать ийизвай туш. Хотя за совещанийра, инра, ана за лугьузвай чи хуьруьн жемятди ийизвайди я, чи хуьруьн жемят сад хьиз галайди, ава процент тӀимил. 15, 20% жедач гьа и жемятди гьа кӀвалах чаз куьмек гана ийизвай. Гужалди, зегьметдал чна ийизвай. Чи зегьметар вири ихьтин ситуацияр хьайила, ихьтин стабильность тахьайла хуьруьн къене, сводится к нулю. Ибур садазни аквадай туш. Вири за антитеррористический выездной комиссиядин заседание хьайила инал лагьана, лагьайди за. Гьа къал твазва, гьа къалахъ сарари хъийизва, килигзава, вуч акъатдатӀа килигзава, авайди гьахьтинбур чӀехи итимарни ракьар кхьена акъвазнавайди, акъваз кӀанда, кӀвач галкӀидатӀа килигин. Гьахьтинбур сифте шалларди кикерни къакъажна катдайди я. Гьа къал твазва, цӀай кутазва гьахьтинбур. Жуван ватан лагьана, ватанда авай инсанар лагьана, эгечӀна, къуьн-къуьне кьуна хьана кӀанда. Къунши-къуншидихъ галаз хъелда, са мелочь вопросда зи кьил гьана твада гьабуру сад сана, ахпа зун историядиз хутахда. Амма атӀана лагьай кӀвалах тир, жагъун и кӀвалах тир, муькуь тир. Иногда я делаю так, что къуншиди, кьве къуншидин арада къал тахьайла, за материальный расходар, за къачуна куь арада авай сетка, яни куьд, только куь къал жемир. Меслятдал гъизвай туш, а чӀехи поколение са. Нехидани, муькуьдани, маларини, церин вопросрани, за вучиз ихтилатар лугьузва, садвал, меслятвал, ихьтин хуьруьн иесивал ийизвач лугьузвай гафар я за ийизвайди, в конечном итоге, гьа вывод. Маларни хирдиз цин патахъай квез чиз исятда чешнейрин проблема авайди. 200 тысячдиз за квез лагьана ущерб гузва, экономить ийиз цин. Агъа кьилихъ галайдакай хабар кьазвач. Масакай хабар кьазвач. Зун тух жеда, мад гьикӀ ватӀа. Гьа подходди гъизвайди ихьтин порожденияр арадиз чи. Гуьгъуьнай акъатзавайди ахпа. Хабар кьуна кӀанда къуншидикайни, жуван хуьруьнвидикайни, гьада рикӀикайни хабар кьуна кӀанда. Гьамиша за вопросар гьа жуьре эцигай тир. Малди къелем тӀуьрла, ви рикӀиз гьикӀ жезватӀа, адан рикӀизни гьакӀ жезва, ви мал яни кьейила гьикӀ жезватӀа. Хабар кьуна кӀанда хьи. Сад-садакай хабар кьазвай туш. Гьар вуч вичиз. Глава квез килигзава. Главадиз и выходной амач, ам амач. Главадиз ихьтин кӀвалахарни акъатайла, ибур ихьтин хъсан абур амач чаз. Ибур нервияр фенвай. Нервияр ийизвай гьа участковыйди, гьа органри чи. Ам чандикай акъатзавач. Неделядин къене чаз ихьтин хьанвай кьван, и, ам, потрясение. Ам фагьумдай инсандиз, ам чандикай акъатзава, фагьум тийидайбуруз ваъ-зачиз. ГьакӀ им тӀалабда виридавай. Иесивал авун, ихьтин кӀвалахар осуждать авун, вилик пад кьун, гьар вичин аялди вирида иесивал авун. Гьарда жуван аялди вучиз ятӀа чир хьана кӀанзава. Гьам заз чиз гьар диде-бубадин буржи. Гьуьрметлу юлдашар, заз нубатдин гаф гуз кӀанзава председателю Совета старейшин села Межидову Абдулмежидову Рамазановичу. Действительно, эгер куьн са межлисдал ацукьна сана хьайитӀа, сад атана са бегьемсуз ихтилатзавайди я, са вуч кьиле дуьз тухвайтӀа, за квевай къарагъна хъфида. Или са кимел хьайитӀани. Ну, хуьре гьахьтинбур са шумуд хьайила гьиз фида хуьре. Исятда чна тербиядин патахъай лугьузва. Тербия инал са школадал вегьена жезвай туш. Я чун куьчейра къекъвена икӀ ийимир, балаяр, лугьуз жезвай туш. Вирида кӀвале диде-бубаяр ава, вах-стха ава, эмлеяр ава. Гьабуру кьиле тухвана кӀанда и кӀвалахар, лагьана кӀанда. Виликдай авай тир уважение, миресди, муькуьдал са гаф лагьайла, жуваз фир-тефир чка жедай тир. Исятда гьабур акьалтна хьайитӀа, бес къвезвай чи несилдиз, чи хтулри гьикӀ яшамиш хьуй хуьре. Гьабурукай куьн садакай езне хьун мумкин я, садакай свас хьун мумкин я. Исятда чна гьи формада гьабур воспитать авуна хьайитӀа, гьам элкъвена хквен хъийизвайди мад чи веледрал. Вирида къуни-къуншиди инал лагьайвал, квен патахъай хьайитӀани, цин патахъай хьайитӀани конфликт авай тийиз. Гьам аялдизни аквазва. ЧӀехидаз, гъвечӀидаз уважение авуна кӀанда, чӀехи инсанди лагьай гаф кьун патахъай сифтедай жува уважение авуна кӀанда жува къуни-къуншидиз. Жуван мукьва-кьилидаз, миресдиз, хуьруьнвидиз. Хуьре исятда чун и несилди къенлай кьулухъ ина гьихьтин инсанар яшамиш жедатӀа, чна исятда гьабур арадал гъизвайди я, къелем акӀурдай хьиз. Пака абур элкъвена хквезвайди вири чи аялрал, мад сефер повторно жезва. ГьакӀ им за тӀалабда, са школадал вегьена, са атӀа клуб авач лагьана, атӀа чи хуьре ихьтин амайди я, абур межлисрал, атӀанрал ийидай ихтилатар туш, гьада кӀвалин къене къуни-къуншидал акурла чӀуру кӀвалах ийизвай кас дуьз гъавурда туна, чан рикӀ авуна, чна воспитать авуна кӀанда чи хуьр. Гьадаз чна район гьакӀ я, амай михьиз республика, Россияни гьакӀ я. Чна чалай гатӀунзавач, чна лугьузва школадай хтана икӀ хьана, школада вуч ятӀа лагьана, муаллим чна. Исятда чи хуьре муаллимрикай мад са кьуд кас я, итимрикай. Гьабур даже пенсиядиз фена хьайитӀа хкведай туш. Ну, муаллимди арада итимарни хьана кӀанда, гьабур влияние чӀехи гадайриз, например, аялриз жувал акьалтзавай. Ну, са муаллимрални, са атӀанвай совет старейшиндални, санал ятӀани вегьена са советдал жедай туш, совет гьар куьчедиз физ ви аялдиз лугьудай туш, чаз акуна кӀанзавай. Например, зи куьчеда авайбур заз акуна кӀанда. Депутатар ава лугьуз, депутатар, я не знаю, вообще са куьнкай заз вуж аватӀани заз чидач хуьре депутат. Гьабурни даже подключать авуна кӀанда. Эгер вахканвай кас я сана хьайитӀа, са жуьреда ихтилатар. ГьакӀ им за яргъалди вегьедач, вахтни тӀимил я. Зи тӀалабун, масадал вегьейтӀани гьар жувалай гатӀунна жуван куьчедилай, жуван кӀвалелай, жуван мукьва-кьилидалай, фейила жуван мукьва-кьилида кӀвале са аял маса рекье аваз хьана хьайитӀа, гьам дуьз рекьел гъана, чна чи обществода дуьз кьиле тухвана кӀанда вирида. Квелай асли я вири, садални вегьемир, хуьруьнбур чалай асли я. Инал ацукьнавай яш хьанвай, инал ацукьнавай грамотный инсанар аслу я гьар хуьре вуч кӀвалах хьайитӀани. Зи гафар гьабур я, сагъ я. Исятда гаф гуда чна Анвар муаллимдиз, директор школы Мастарский. Гьуьрметлу хуьруьнвияр, инал заз лагьай гафариз виридаз къуват гуз кӀанзава. Адалай гъейри инал са хъсан ихтилат хьана, ада, Муслим Сраждиновича лагьай, аялрин тербия и кӀвалахдин жигьетдай гуни. Исятда авай тӀалабунралди аялри школада са гьихьтин ятӀани зегьмет чӀугун патахъай хабар кьуна кӀанзава родителдивай, родителди нигагь авуна ихтияр гана хьайитӀа, ахпа аялдиз ава ихтияр кӀвалахдай са гьахьтин общественный кӀвалах патахъай. Виликдай за рикӀел хкиз кӀанзава, чна куьгьне школада са пристройка ийидай вахтунда кӀватӀ хьана хьизди 9-10 лагьай классдин гадаяр, рушар фена хьизди, къванерни кваз вацӀай гъайи тир, яна хьизди, хъана совхоздин транспорт, чи аялар фена хьизди, рикӀел алама, атӀана хандакӀар, гьабур ацӀурна, гьабур ихьтин цементдалди заливать вахтунда ихьтин куьмекар гайиди. А вахтунда са гаф лугьуз тушир. Гила исятда авай девирда са кьван четин хьанва школадани гьа кӀвалах ийиз. Ну, ятӀани чун акъвазнавай туш, гьа гафарал, чӀаларал лагьана хьиз, гьахьтин тербиядин месэла чи ада школада кьиле физва. Заз лугьуз кӀанзава, иллаки и кӀвалах патахъай и терроризмдин, экстремизмдин, гьабуруз акси яз тухузвай политика чи школада за разивал адаз гузва. Вучиз лагьайтӀа гьар классный часда вацра садра хьайитӀани чна гьа кӀвалах гьикӀ ятӀани аялрал чна кӀвалахар агакьарзавайди я, авай фактар, авай ихьтин жезвай кӀвалахар дуьньяда, политический уьмуьрда чи халкьдин. И гьакӀни чи диндин патахъай. Эхь, дин чна хвена кӀанда. Чи дин чна хвена кӀанда, масадан хуьдай туш. Ну, ятӀани чна гьуьрметна кӀанда амай динризни. Вучиз лагьайтӀа, гьа динар, за чидай гьалда, санлай атанвайди, примерно, за лугьуз кӀанзава чешне яз, чувудри лугьуда шалом алейхем лагьана. А чна салам алейкум лугьузва. Им са гафар, им лагьай гаф я, чи диб сад я, чи лугьузвайвал, ла илагьа иллаллагь лугьуда, и тахьана хьайитӀа Бог един лугьуда, муькуь гьабурун вири динра гьам, чи динра арада гьамиша хьана кӀанда алакъаяр, хъсанвал, чи маса, чи кьуд лагьай классдани чна чирзавай тарихдин са тарс ава чаз, гьафтедихъ гура, гьафтедихъ гузвай, гьа тарсундани гьа тема вегьена хьиз рахазвайди. Заз ихьтин, амма пожелание ава, чи арада, чи гьар са миллетдин, гьар са чи иллаки чи лезги халкьдин арада хьун рафтарвал, хьун алакъаяр, хъсан месэлаяр чна вилик кутун, и чӀуру кӀвалахар чи арада авай аваз хьана хьайитӀа лагьана, жез хьана хьайитӀа акъудда, лагь тахьана хьайитӀа вичин тир касдал агакьарна хьиз гьам мукьвал девирда акъуддайвал. Эхиримжи вахтара хьанвай чи хуьре хьанвай абур гзаф ахьтин чӀуру патахъай чи хуьруьн тӀвар акъатнава, гьам чи районда, республикада ва тахьана хьайитӀа маса чкайрани интернетдиз акъатайла квез чир хьана кӀан жеда, гьам вири махлукьатдиз ашкара хьанвайди. ГьакӀ хьайи вахтунда и кӀвалахдиз фикир гана хьиз гьар са касди вуч алай чкадал са ихьтин зегьмет чӀугуна хьайитӀа, за чидай гьалда чи кӀвалах виликни фида, хъсан жеда. Куь чанар сагъ хьуй, квехъ агалкьунар хьурай. Ихьтин месэла ава, сад-кьве гаф чи депутатрикайни инал гафар лугьуз, ам башламишна кӀан чна Халилбег муаллимдилай, гьазур хьурай чи Магомедов Мингажидинович, депутат сельского собрания. Халилбег Жаруллаевич, ваз гаф. Салам алейкум. Гьуьрметлу хуьруьнвияр, гьуьрметлу мугьманар. Инал вири лагьай гафариз за къуват гузва. Ва зи патахъайни заз лугьуз кӀанзава, чна эхиримжи вахтунда чи хуьре физвай кӀвалахар виридаз чаз аквазва, ашкара тир. Вирида тарифарни ийизва. Гъиле кьуна кӀвалах чи жегьил, чи школадин выпускник, чи Муслим Сиражудиновича гъиле кьуна куьчеяр, муькуь парк, булахар, вири кӀвалахар гъиле кьуна виликди физва. Гила сад лагьана икӀ гьикӀ лугьудай тир лезгийри, батин ягъайди хьиз, гьа ихьтин тӀвар акъатна чи хуьряй райондизни, республикадизни ашкара хьана. Ну, за гила инал школадиз жезвай кӀвалахар, инал Анвар муаллимди лагьана, хуьре жезвай кӀвалахрикай Муслимди хьана. Заз лугьуз кӀанзава, вуч я причина и шейэрин, зи фикирдалди. Зи фикирдалди и кӀвалахар жезвайди я бейкарвилелай. Чи хуьре праздношатающияр гзаф ава. КӀвалах авач. РикӀел аламатӀа, совхоз амаз чаз вучар авай? Кьуд ферма авай, чӀехи ферма я. Багълар, ципицӀин, ичин багълар, анал алай сорт участокар, анал птицеферма, ахпа винзавод. Авачир са шейни авачир чаз. Гила ибур амач, апахьна. Апахьайдалай кьулухъ я гьа и багъларни чи чкадал хтанач, я фермаярни чкадал хквезвач. КӀвалах ийидайбур туш лагьайтӀа, чи хуьруьн халкь ягъалмиш я, чи халкь кӀвалах ийидай халкь. Вучиз лагьайтӀа чна къалурна совхозар тирвайди я, Калининский совхоз виридалайни вилик жергеда авай тир. Инал рикӀел аламатӀа, тралерай гъанатӀа, очередар акъвазнавай тир ичер тухуда лугьуз. АтӀана мехсекцияр жагъин тийиз, вагонар ягъиз тухудайла гьакӀ авай тир. Гила сад лагьана кӀвалах тийидайбур хьанач кьван. Чаз ван къвезва телевидениеда, чаз ван къвезва виринра программаяр ава, сельское хозяйство развиваться ийизвай, животноводство развиваться ийизвай. Ну, заз аквазвайвал, и программаяр чал агакьзавач. Чаз ван къвезва северда вуч ятӀани авуна, и пара 500 грантар ганвай, ана, вири ганва чи стха халкьариз. Кьиблепатан Дагъустандин районриз ганва пуд грант. 240, гьакӀан гъвечӀибурни туш, 250 агъзур манат гьардаз. Вири маса районриз. Кьиблепатан Дагъустанда гана кьвед Хив райондиз, сад Дербент райондиз. Амай районриз садазни ганач. Чи бур вуч лагьайтӀа, инал алай биржада гузвай 58 манат агъзурар гьиниз фена лугьуз, халкьди гуьгъуьна къекъвез, эвериз следствиейриз, атӀаниз гьиниз гана пул лугьуз, гьадакай са пайни халкьдал гъана хтунай туш. ГьикӀ кутада кьван багъ, багъ, о чил гвама, завни гва аренда. За агъа кӀелнавай чка ахъайна хьиз, гила цана хьиз, гьанал огородар кутуна, гила цӀи са къайдада тарар, кьуьзуь хьанвай тарар тир, карчаватна, гила кутаз кӀанзава багъ. Фена лагьайла, Нариман Шамсудинович, сельхоз управлениедиз физва. Вуч куьмек гуз жеда? Вуна кутур багъ. Ахпа документар гьазура, 10 агъзур гектардиз гуз. 10 агъзурдал авай гьам огородить ийизвай туш. За чиз гьукуматди иштирак тӀимил ийизвач и сельское хозяйство вилик тухунин рекье. И жегьилар чи, и кимел алайбур вири кӀвалахдик квай тир. КӀвалахдиз хотя бы къаравул тир, къаравул яз ичер хвена хьиз, чпиз кьве кепек ийизвай тир, чпи хизан хуьзвай тир гьадал. Гьуьрметлу хуьруьнвияр, гьуьрметлу атанвай мугьманар, къе чи хуьре физва сход хуьруьн агьалийрин. И сходдал чна ша лагьанва Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович, глава муниципального района Сулейман-Стальский район, Оруджев Влад Сабидинович, сад лагьай заместитель главы райадминистрации ва маса чи райондин векилар. Сифте гаф яз заз инал рахун патахъай чи хуьре исятда квез хьанвай вакъиайрикай хабар ава, за чидай гьалда, гьам районда, гьам чи республикада. Чна гаф гузва Альдеров Муслим Сраждинович, глава сельского поселения село Ортастал. Малум тирвал, чаз вирида чизва, 8 лагьай июндиз хьайи вакъиаяр ава хуьре. Хъсан кӀвалах хьанвач. И кӀвалахар къведалди, конечно, вилик пад кьунайтӀа хъсан тир. Хабарар исятда гьар жуьре ава. Ну, гзаф хабарар гьакӀ абур хьайитӀани, основа сад я. ЧӀуру кӀвалах хьанва, хъиткьинардай гьазурнавай шейэр авай чкаяр кьве кӀвал жагъана вахтунда силовой структурайри обезвредитьна, инсанар, са кьадар инсанар хатавилик ква, хатавиликай хкудна. Чизвач лагьайтӀани, что ихьтин южный, гила малум хьайила, южный бандгруппадихъ галаз связар ава. Хуьруьн къене абуру куьмекар гузвайбур хьанва, абур хуьруьн къене яшамиш хьанва. Гьа, гьабуруз гьа и кӀвалах тухудай мумкинвилерни куьмекар хьуниз килигна хуьре хьанва. Кьилди исятда са шумуд кас дустанва вахтуналди. ЛагьайтӀа, чизвай тир са кьадар инсанар алатна, маса хуьре фена, мискӀинда амизвайди, и мискӀиндай акъудна, жемятдиз чизвай, органриз чизвай, амма са тӀимил чна вилик пад кьуниз ну, геж хьана. Чизвач лагьайтӀа таб я. Родителрин чна исятда лугьузвай вопрос, хабар авач лугьун таб я, маса хуьруьз физвай чизвай тир, аялди вуч квел машгъул ятӀа, прекрасно чизвай тир. Гила зи аял ква, квачир, гьахьтин вопросрал къвезвай вахт вопросарни возникать жезва. Конечно, гьарда жуван аялди иесивал авуна кӀан. Чна сходрал гьамиша лугьузвай тир, и гьар сходда почти чна и саламатвал хвена кӀанзавайди, гьарда вичин аялди иесивал авуна кӀанзавайди, чна и вопросар охват ийизвай тир. Лугьун авурди за са сходдал, килиг, вирида гъил гъиле кьуна хвена кӀанда хуьруьн саламатвал. Лугьумир хьи, за зи аялдикай пачагь ийида, министр ийида, амади гьикӀ кӀватӀана гьакӀ хьуй лагьана жезвай туш, вирида гъил гъиле кьуна, къуни-къуншивал, хуьруьнвал, вирида къуьн кутуна, исятда алай девир четин я, вирида чна аялрин иесивал авун кӀанда. Аялрин иесивал ийизвач чна. Авай гаф лагьана кӀанда, аялрин вопросда аватайла. Вучиз ийизвач лагьайла, аялриз исятда регьятвилер гзаф къалурзава. Гъаналай ЕГЭ физвай арада аквазва родителри чинавай, амма ранг акурла, аялар сифте кьилелай гатӀунна, я зегьметдихъ вердишарзамач, я кӀелиз цазвач. Наоборот, гьабуруз регьятвилер къалуриз, регьятвилер къалуриз уьмуьрда тухузва, ахпа кӀелдай чкаяр кӀан жезва, ахпа тахтуна ацукьна адаз мехъерарни ийизва, а тахтунай вичӀал ада хизан хьайивайди ятӀа, адакай жезвайди жизни чӀехи пай неудачникар хьана, и неудачник хьайила внутренне адаз гьахьтин, вичин къенепата ам хьана, ам подверженный жезвайди я ихьтин чӀуру кӀвалахриз, и религиядин рекьяй, маса преступлениейрин рекьяй физвайди я, маса чӀуру рекьериз. Вучиз лагьайтӀа ам уьмуьрда чна гьакӀ тухузва, аял чӀулай гатӀунна. Зегьметдихъ вердишарна кӀанзава. КӀамаз вердишарна кӀанзава. Исятда этажралди недайдини хьана, дивалдал къаткан вири жагъизва. КӀамаз вири амва вердишарна кӀанзава. Гьахьтин инсан, специалист пака чи обществодизни хтайла, чаз зегьмет жезвайди я, гьа специалистар кӀелиз турла, жагъизвай туш кӀвалахдай инсанар. Исятда бухгалтер чна хуьряй кьвед лагьай сеферда гъизвай. Ихтилатар жезвайди я, куьтягь тежедай ихтилатар я, гьамиша хуьре машина ва хуьре авай туш къе. 1С, 8 версия чидай хъсан специалист инал кӀвалахдай хуьруьн къене авай туш. А кӀелзавайбур институтра вири высший академияр анравайбур, вири, хабар кьурла, вири высшее образование къачузвайбур. Талукь вичи гьикӀ лугьудай тир, шалвардиз килигай пинелай фена среднее образование къачуна. Среднее образованиедал кӀвалахайтӀани зарплатаяр высшее образованиедал артух авай. Чна аялар чӀурзава, за ихтилат лугьузвайди. Вилик пад кьуна кӀанда, гьар аялди вичин аялди иесивал авуна кӀанда. Гила ихтилатар разный жезва, икӀ хьана, акӀ хьана. Гьарда вичин аялди вучиз чир хьана кӀанзава. Вирида чир хьана кӀанзава. Къерех хьана кӀанзава. Кисна кӀанзава. И кӀвалах исятда са тӀимил къар жезвайди ихтилатар, ахпа кваз кьазвай туш. Лап, лап опасный, лап ихьтин чӀехи кӀвалах я. Международный экстремизмдихъ, бандитизмдихъ связанный хилер хьанва хуьре, абур фенва инра, проходить хьанва, куьмекар хьанва. Это надо факт признать. Им хьанвай чи хуьре, центр хьиз. Подробно за чиз инал рахайтӀа, и силовой структурайрай ихтилат хъийида, зун адал акъваздач, гьама гьикӀ, кӀвалах гьикӀ хьанватӀа. И хуьр неблагополучный яз фенвайди, вучиз внимание чна гзаф гъана кӀанзава аялриз. 15 йис я и хуьр неблагополучный яз фенвайди. Вучиз лагьайтӀа, ина хьанвайди я вседозволенность, нигай вуч жедатӀа гьам авунвайди я. За это никакой ответственности не было. За анал совещаниеда за са мысль лугьуз кӀанзавай тир, абур хтайла, милициядин совещаниеда, ну, ана арада вопросар хьана, завай ихтилат авайди хтайиз хьайи туш. Здесь было вседозволенность чувствовать, безнаказанность чувствовать, и кӀвалахар гьамиша кьиле физ хьана. Ина авай имуществояр вири квез, это стоили сотни миллионов. Ибур борьба тавурла са делани хьайи туш. Я къарагъарна садани вилик кутун авурда 95-й годалай кӀвалах фейи ада. Къарагъ гьинава, жагъура абур жаваб гуз тура. Са анани, я патани, я гьахьтин авайди ада, государственный структурани са ихьтин кам къачур туш. Авай тир гьахьтин хуьряй кӀвалахзавайбур авай, влиятельный инсанар авай. Садни гуьгъуьниз атай туш. Всё прощалось. Гьа арада гьа и исятда авай жегьилар подвержены. Акунвайди гьабуруз, что это позволено, что за это нет наказания. фенвайди. ГьакӀ более, амма подходить хьана кӀанзава чун чи аялрин воспитаниеда, серьёзно подходить хьана кӀанда вопросра. ЧӀуру гьалда, къенлай кьулухъ хорошо, что исятда органри атана, силовой структура, ибур обезвредили. Хорошо, гьабурни хьанач, гьабурни кӀвалах тухудачир, гьабур исятда тухузвай профилактика. Чнани гьа профилактикада, гьа профилактикада участие принимать кӀанзавайди администрацияди, инсанри хуьруьн, чи полномочияризни входить жезвайди участие в профилактике проявления экстремизма и бандитизма и ликвидации её последствий и минимизации её последствий. Чи обязанностриз гьам входить жезва. Хотя тахсирар чи гзаф аквазватӀани, ну, чи полномочияр ибур я. Хабар виридаз авайди я, что ихьтин группа авайди, группади патал хуьре фена посещатьзавайди, и хуьруьн абур дуьз туш лугьуз, ибур тун тавуна акъуднавайди ина. Хабар вириз. Даже чи хуьруьн халкьдиз кӀвалах артух хьана бес тежез, цӀинитӀар, цумурар, маса халкьар гъизвай тир иниз. Гьабур амач. За чиз, хуьруьн вилик кьилик квайбур, амма, юлдаш, кавха, кӀватӀ хьана хьиз, пул гвайбур, муькуьбур вуч ийидатӀа, или гьа гектарар гвайбур, 1 гектардал я развивать жезвач. Мад са къайдада са 5, 10, 20 гектар санал кӀватӀна хьизди, вирида кутуна пул, например, са чи инал алай Милгьаждин стха хьтин, са гъавурда авайдал гана гьа чка развивать ийида, гьарда вичин хквезвай прибыль хьана хкведа, и гудай са вуч ятӀани авуна кӀанзава. ИкӀ хьана хьайитӀа, чи кӀвалах мадни чӀур жеда. Гаф гузва сельский собраниедин депутат Магомедов Минаждин Тажудиновичаз. Гьуьрметлу хуьруьнвияр, за гьинал фейитӀани зун Кьулан СтӀалдилай я лагьай вахтунда гордо жаваб гузвайди, селение Артастал лагьана. Гьалиметрин месяца периодра кӀвалах авуна хьиз, тем более чир хьун хьиз чи Кьулан СтӀалри гьикӀ зегьмет чӀугвазвай халкь ятӀа, гьамишанда чи районда хъсан тӀвар-ван авай хуьр, миллионер совхоз, хозяйство авай тир, ну, къенин юкъуз урусри меселда лугьудай хьиз, гром не грянет, мужик не перекрестится лугьуда. Чи хуьре хьанвай ихьтин кӀвалахар акур вахтунда къе са шумуд хуьрера райондин вилик квай атанвайди я, чи хуьрел акцент хьанва и чӀуру кӀвалахрик. Гьелбетда, са диде-бубадизни кӀанзавай туш вичин аял къенин юкъуз хутахна са квайтӀани жавабдарвилин кӀвалахрал ам хьана, фикирди кьуна хьиз хизан, сада кӀвале кӀвалах тахьуй. Но кӀвалахар предостерегать авун патахъай, инал юлдаш Межидова лагьайвал, не только школадал вегьена, совет старейшин, чун вири хуьруьн диде-бубаяр, къуни-къуншияр машгъул хьана кӀанда, къуншидин аял жезвани, жуван аял жезвани, гьи рекье аватӀа. Чи гьукуматда капӀ дяй ийимир лугьудай са чкани авай туш, капӀ дяйдайбур закондин охранятьзавайди, но вичин дуьз капӀ дяйдал, чи ата-бубайрилай гатӀунна хьиз капӀ дяйзавайди мад чи хуьре хьайиди фекьияр. Абур гонениейрик хьайи туш садрани. Абур чпи капӀ дяйна авурди я, кьейи хайи чкадизни физ хквез хьайиди я. Но къенин юкъуз гьикӀ ятӀани чи хуьре садни са шумуд жегьилар, ну, гила за ваз лугьуз жедач, тахсиркар абур квани квачни, абур чпин правоохранительный орган разбирать жеда, но всё равно неприятный кӀвалах я. Кьулан СтӀалдал куьн ихьтин кӀвалахар хьана лагьай вахтунда, безразлично амукьун садни за чиз Кьулан СтӀалдай иллаки чи хуьруьнвияр садни дуьз туш. Гьинал акуртӀани, капӀ дяйзавай жегьил акурмазди, ам сразу чиз жедайди, ада чӀехи-гъвечӀи чир хьун, ада воспитанность, культура, грамотность гьамиша отличаться жезвайди. Испокон веков гьакӀ физвайди. Ну, тийижиз диникай хабар авачиз, дин са ни ятӀани кьиле твазвайбур, абур ягъалмишбур заблуждениейра твазвайди, гьуьрметлу хуьруьнвияр, гьуьрметлу атанвай мугьманар. За квез лугьуз кӀанзава хьи, гьелбетда, и кӀвалахар арадал татун патахъай чна вирида иесивал авун лазим жеда. Жуван кӀвалелай гатӀунна хьизди, муаллимди школада, яшдиз килигайвал агъсакъалри чпин кӀвалах тавуна хьана хьайитӀа, и кӀвалахар вилик къвез хъфизвай тир. Но къенин юкъуз накопиться хьайи вахтунда, уже пик достигать хьайи вахтунда, ихьтин бахтсуз дуьшуьшар хуьрел атай вахтунда чун гила къе инал кӀватӀ хьана. КӀватӀ хьана кӀанзавайди фад, гьам сессиядал, гьам хуьруьн сходдал. Сход чна авуна кӀанзавай тир, хуьруьнвийриз и кӀвалахар акваз чун гьи направлениеда физватӀа. Ахпа чна илифарна кӀанзавайди райондин кьиле-кьилик квайбурукай. Къе чаз кӀватӀ хьухь лагьай вахтунда ва гьакӀ я, хуьруьнвияр, заз ихьтин яргъи ихтилатар лугьуз кӀанзавач, хьанвай дуьшуьшдикай жуваз хуьруьнвийриз неудобно я. Лично за хуьруьнвийриз акур чкада лугьузвай кас я, вучиз лагьайтӀа гьам опять-таки ихьтин событияр хьайи вахтунда неприятно жезва. Сада ваз хабар кьун куь хуьре ихьтин кӀвалахар ава хьи лагьай вахтунда жаваб вуч лугьуда тийижиз амукьзава. Квез вирида чан сагъвал хьуй, ихьтин кӀвалахар чи хуьре татугайвилерни хьуй сада хуьрени, сада кӀвалени. Сагъ хьуй. Чухсагъул. Нубатдин гаф гуз кӀанзава заз председателю Общественной палаты района Мейланову Алимету Алиметовичу. Чухсагъул. Гьуьрметлу чи Кьулан СтӀалрин агьалияр, атанвай чи мугьманар. Дугъриданни, и хьанвай вакъиаяр эхиримжи вахтара чи райондин къене виридак чаз кутазвай хьтин къалабулух. Виридаз рикӀиз тӀар жедай месэлаяр хьанва. Вучиз лагьайтӀа чи район, чи хуьрер садрани ихьтин леке гъайи, ихьтин дуьшуьшар чаз акур туш акьван чӀуралди. Чи инсанарни гъавурда авайбур язва, чи закондиз муьтӀуьгъ инсанар язва, хъсан кӀвалахзавай, чпин арада шей арадал гъизвай, чпин хъсан хизанар арадал гъана тербияламишзавай, хъсан образование авазвай, учёныяр, маса хьтин деятелар акъатнавай районда, ихьтин эхиримжи чаз атанвай хьтин, хьанвай хьтин месэлаяр арадал тун, им кьилиз даже къведай месэла туш. Ну, гьелбет, им са внутрирайонный месэлани туш жеда, белки, внутринаселённый пунктрин туш. Ну, общая обстановка гьакӀ ава. ЯтӀани хуьруьз хьана кӀанда, гьар са хуьруьз, гьар са ихьтин, чи даже хизандин къене хьана кӀанда ихьтин жув хуьдай хьтин мумкинвилер я. Авазвай обстановкадикай, чӀуру авазвай гьаларикайни. Ну, и хуьр квез чизва, им Кьулан СтӀалар, им чи районда, чи Дагъустанда еке машгьур хуьр язва. Гьам совхоз, колхоздин, совхоз периодра. Иниз авазвай социальный месэлаяр, ина гьалзавай къайдаяр авай тир виликдай. Гьабуруз килигиз къвезвай тир маса хуьрерай инсанар. ГьикӀ ина эцигнаватӀа ихьтин еке объектар, халкьдиз герекзавай, рекьер гьикӀ туькӀуьрнаватӀа, вообще культурадин патахъай, ковровый квез чизва объединение, вири чи район кӀвалахдал обеспечивать тир. Вот. А куь машгьур совхоз, колхоз, примерно, ахьтин нетижаяр авай, абур чаз авай чи предприятие. Вот. ГьакӀ ина ихьтин традицияр авай хуьр язва. Ну, садрани и жуьреда тӀвар акъатайла чӀуру патахъди, гьелбет, конечно, виридаз рикӀиз тӀар жедай месэла я. Ва инал дуьз лагьана рахай инсанрини. Гьелбет, им са кьван месэла туш, има яваш-явашди и адаз кьил ганвай хуьруьн къене. Маса хуьрерани бязи чкайра авазва месэла. Вахтунда гьада вилик пад чна кьазвач. Вахтунда инал лугьузвай лугьузвач ада, касди чӀуру кӀвалах ийизвайдаз. Къерех хьана акъвазна, кван вуч акъатда. Вот, чна лугьузва местное самоуправление, органы местного самоуправления. Вообще чкадин самоуправление са глава лагьай гаф туш ама. Местное самоуправление вири хуьруьз тухвана кӀанзавайди, идара авуна кӀанзавайди хуьруьн месэлаяр вири. ЭкечӀна гьар жуьредин структураяр, депутатарни ава ина, маса общественный организацияр авазва, вот, маса хъсан авторитетный инсанар, гафуни вичин ам ийизвай лагьайла, яб акалзавай ам абуру. Ибур вири чна кардик кутуна хьайитӀа, чаз ихьтин месэлаяр арадал атана кӀанзавай туш. Вот, за квез ма, ина цӀаяр ягъай вахтунда дуьз лугьузва. Къарагъдай са касни экъечӀнач хуьре, ма, са ихьтин мярекат тухванач. Им ни ийизвайди, вуч ийизвайди, ян акъвазарзавайди туш месэлаяр лагьана. Шумуд объект хьана ина. Ковровая фабрика, конторар, клубар. Жи ваши объект, ваша собственность. Инал лугьузва, дуьз лугьузва, атана чун атана кӀанзавайди туш, куьне кӀватӀ хьана кӀанзавайди, куьне чаз эверна кӀанзавайди. Ина месэла ава, яб акала ина ва вуч ийизвайди лагьана. ГьакӀ ина, гьелбетда, им чна как общественный палатадин руководитель яз, за лично осуждать ийизва и месэла. Вообще и районда, и хуьрени и хьанва за. Хуьруьн юкьвал агъана ки хъуькъвенардай шейэр хуьз, вот, им низ гьазурнавайди? Гьам и халкьдиз тушни ийизвай зарар, ам гузвайди? Хаинвал. Вот. ГьакӀ ина, ина чна маса жуьреда вичи килигна кӀанда чна чи уьмуьрдиз, чна ийизвай абуруз действияр чи гьикӀ кьиле физватӀа. Им не только религиозный, это не религиозный деятели. Са религиядихъ связанный месэла туш им. Религияда авай, халис религияда авай касди ихьтин рекьиз фидай туш. Санал кхьенвай туш а месэла. ГьакӀ ина, за лугьузва, мискӀинарни чна эцигнава, куьмек гана вири халкьди авунвайди.